Наби Сидикъигун Салмон, Къасим, ЖагӀфарул Садикъ, Абул Язид БастӀами, Абул ХӀасан Харкъали, Абу ГӀали Фармади, ду Юсуфул ГьамдалИ, ГӀабдул Халикъ Гъуждувала, ду ГӀарифурев Кири, МахӀмуд Инжир Фагънави, ГӀали Жуди Раметли, МухӀаммад Баба Само, Сажид Амир Кулали, Хаважа Багьаудин, Накъшубанд ГӀалаудин, ЯгӀкъубуна Чархи, ГӀубайдуллагьил АхӀрар, МухӀаммад Загьир Дарбиш, МухӀаммад Амкалаки, МухӀаммадунил Бакъи, АхӀмадунил Фарукъи, МухӀаммад МагӀсум Саргьанд, Сайфуддин Нур МухӀаммад, ХӀабибуллагь ГӀабдуллагь, Шайхалидил Багъдади, ИсмагӀил Курдумири, Камил МухӀаммад СалихӀ, Ибрагьимил Къашкъали, ХӀажи Юнус Афанди, авлияазул имам, Афанди МахӀмуд ФигӀала, Фана Бакъа КъотӀарав, КъутӀбу нижер Жабраил, ЖанхӀажи ГӀабдуррахӀман, ГӀазиз ХӀасанул ХӀилми, ХӀалим МухӀаммад ЯгӀсуб, ХӀумайдуна Гьандихъи, гьадина шарафуна Шайх МухӀаммадил ГӀури, МухӀаммад ГӀариф КъахӀи, МухӀаммад ХӀажи Бакъалъухъ, ГӀабдулхӀамидил Илхи, ХӀамзат Афанди Лъахъи, ХӀафиз Афанди ТӀиди, МухӀаммадун Хучада, Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллихим. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллихим. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллихим. Гьадабго судияги, гьадабго прокуратураги буго гьаниб кӀанцӀи кколеб. Ва аби исфагъус чӀезабуна, старший лейтенант, ва хӀажилагалдахунги, гъос абуна, нуж щиб батина дирейна? ЧӀун хутӀанду. Мун жаниб рукӀун хутӀан ва. Нахъеги къандос, нуж щиб батилинайин? ЦӀунтарасде раккизин арбинавиз. БитӀун амма диле дуца, дуцаги абун диле. Гъой унел чагӀи букӀинчӀагӀал чагӀи рукӀана хурал. Гьанчи гьечӀо. Гьан шишел рукӀуна, гӀемер ван. Гьадинан гьавулжи, кидун. Черти бывают, нам не повезло сейчас. Бывает, нам почему я, блин, бывает, ос абин, гӀурусал къанлъа, тусал имаса, ос абин, жинди цинги, дедайн амухъа цейилачӀва, нарус вадин жинеха. Шин рукӀунарел рукӀунел инсанас дедайн абунас раньше их были, сейчас нет. Вот шин цейилев гьанже киринарин абуна жицосде, гьанже адамазул чорта, жинал чорта ккун бугин, гьанна. Хисун, хисун ккун бугин. Ничего, хисун, ага. Гъосда абураб жо хъвала. Гъас бицула. Къиямасеб гӀодобе къотӀани жинда абула гъосул пикрабалъ, гьав чиясул гӀел хъвала гӀурусасул. Нан пикраб хъвала, эхедохъе аран авна танцевес. Даб къварилъ дагьанги вихьун вукӀила гъолаги ва жан даласа нахъеги вихьичӀила гъова. Гьалав цо маса цинги гьадин ан тӀаде гьебалъура чортал. Дамах балъго рукӀун ратаниги, гьанже атунги руго. Я Аллагь. Гьеб пайда босун гьабурсан халкъалъ. Цо рагӀи гӀузубилищ? Исана Аллагьас къватӀив умгӀас МухӀаммад садахъ рукӀани хӀежалда. Гьанже нецадула кӀудияв малилги гьаб, жинда бакачал ГӀабдурахӀман ХӀасуласул зияраталда жидалдаги дураги рукӀани, нижер бахъал кассетаби жалги руго нецо лъималазе гьаниб. Жидалда дура хабзал киш рукӀара? ХӀабал. Жани риччани? Риччана нецо дов гьаб. Риччана. Ва. Сайфулла Къади, гьав ХӀасан ХӀилмица цӀа чӀвабулъ гьавуна дов гуккизе рукӀин жанир вачӀизе дура. Унго жани риччана. Риччанаги риччана жани гӀемер бахъал жо дова. Гьавура зиярат нецо ва баща сагӀат бана жани. Вагь! Гьанже дир дохъо бажал залил гьечӀо дожи битӀараб абухъа. Нецо хадуб бахъулеб заманалда биччачӀо доз, дица хьибилалъун букӀана гьаниб камераги бихьулареб хӀалдалъун МухӀаммад, ХӀасан МухӀаммад абулев хъвана дица ва гьаб нилъер ГӀабдурахӀман ХӀасул. Къисаха доб баккарабги киналго доб хвелалъул, рукъиялъул доб бахъана дуба. Гьанже доб забуралдаги вахъун дубасанги доб балъго бахъана хадица гьанже бегьулищ бегьуларищ лъалар гӀадамазда бихьизе йовизе. Щиб бегьуларе? Гьанже доб, гьанже нецо дол кассетаби гьанже мадрасаялъе, гьанже гьаб институталъе гьанир рагьулеб буго МухӀаммадица. Цоги рикьизе гьанже эхеде росулъ руго, кьун руго, мажгиталда руго доб. Гьанже гьаб зияраталда хурхарал цо кӀиго рагӀи гьаб бакӀалда цо абани, яни бакьинаха дубаги абизе бугелъул, гьанже гьаб гӀужра рукъу жани, Лебакаша ГӀабдурахӀман гьанже вукӀарав. Унго. ПатӀиматиги, ПатӀиматиги ишха, машалла, машалла. Лъие буго, лъие буго, Аллагьас къабул гьабиха. Дица, дидаги цо бицин жо лъаларо, гъоса гьалицаги гьалицаги. Цо гьикъара жине гурин, дица щиб мех бицин лъаларо дида. Доб заманалда вукӀарав диналъулха гьанже, доб хӀежалъе иналъул гьанже, доб бакӀалда гъас къадар щун вух гьанже, доб бичӀчӀизе доб букӀараб захӀмалъиялъул доб заманалда гьанже гьадицин гуреб. КӀиабизе араб заман букӀун буха досул. Дов васкун цадахъ. Гьанже гӀемерисез лъаларо, гьанже къиса, гьанже тӀоцебе рагьулел зияратги вуго, тӀоцебе гьавулищги вуго. Бицана, гьаб къваригӀун вуго. Гьаниб бицине буго, кинабго бицине буго, гьаниб бицине буго. Гьаниб бахъизе бахъе. Гьанже. Гъосул гьелъул машина хӀод бицин, гъосул лъазил лъалукъ цӀакъ лъикӀ бицин, машина гъосул. Дида цо гьединан цо гьагара божаразул, киназул, гӀемерисезда гӀагарлъицин лъалеб батичӀо, гьанир рикь-рикьун ун городалда, шагьаралда чӀун хавун, нижер гьанир 250 хадас хутӀун. Гъосул гӀагар лъалеб батичӀо. Гьанже гъозул инсул, гьанже умумузул, гӀемер жо батичӀо, гъо заманалда бугинчӀелъул тӀалаб гьабулеб заман. Жо бачӀунелъул. Гьанже буго гӀемер хъвараб жо гьабураб. Гьанже гъо назмаби цоги хъвай-хъвай руго гъос рикьизе рахъун гъурасан. МухӀаммадица. Цоги жинго ГӀабдурахӀман ХӀасан вукӀарав гъос, ХӀасан Абаница гьавурав гъос хъварал тӀахьал руго рикьизе рахъун. Ксеросалъ риччан. Гьанир рачӀарщин гьаб базе рикьизе гӀемер жо. О, лъица жо, цо цавин амукъана. О, васаса ГӀабдурахӀман жас, дукаласа жид Аллагь пуна хъежуни кӀочанин ав. Дур гьалиялъ жо, лъица амукъарав. Гьанже гъодин абизегӀанасеб иманалъул чанилъ гуроха. Гьаб тӀарикъаталъ ккарас рахъе гъоб, цо ккараса хъусо историялде, гьанур гьал жас дир ракӀ, Дир ракӀалъ памятги хвана. РакӀалъул цо балай нахъе, гьал цо рокьи ан цӀун дир гьалдаса. История. Муле, муле. История, бе букӀула. Гьаб жоялъа дир цинги гьанже гьав гьанир гьажа хӀакъикъат гьаб жоялъа лъалаб дир щиб букӀараб. Гьадин ваъли, гьадин бараб лъарма гьадаб история, история. Гьавал чагӀи, гьанже гьавал чагӀи ракӀалъ щвараб мехалъ, гьанже гьазаса. Гьелдаса цо гӀажаибаб къакъалалъ рахӀат бугеб заманги асайдида лъаларо гьединал рукӀун гурони, гьанже гьазул гьал история гьаб догъобалдехун, гьал жалдаса балагьичӀ баларо. Гьубал докладал гьарулел чи кин вукӀулаха историялъул бицулей? КӀудияб жо киниги. Гьазие ккола гьел устарзабазул, шайихзабазул гьазие ккола. Гьеб жо батӀияб жо, гьеб жо батӀияб жо. Гьанже нилъер МухӀаммадихъ руго, данде гьарурал гьанир хутӀарал тӀахьалгиха, нилъер бакачӀ Дибирасул МухӀаммадил рукӀа, гъосул рукӀа. Гьанже гьагъаб хӀукуматалъул архивал, КГБ-ялъул рукӀарал гьечӀо. Нужеда гьанже гӀаса ГӀабдулхӀажиясул, цинги ГӀаса МухӀаммад, гьазул къиса лъалев чи ГӀаса МухӀаммадица лъалев нуж ватула. Гьагъасе цӀехене гъоца гьас пайда босе. Цинги нилъеда гъоца юкъун чияс къимат лъалароха. Цинги гьанже гъодинаб рикӀкӀизе масала ХӀасан устарасул хӀалалъун цӀехани цинги лъалев чи гьанже гьечӀо. Дугьа-дошни замалда гьал хӀажи гьечӀо гьал яхъужалха, доса пайда босичӀо, доса дагьаб жо лъалеб букӀара. Дагьаб жо лъалеб букӀара. Ан долчӀо. Цинги гъодинаб жо букӀуна хъуручил, гьав чиясда пайда босе, гъосда гӀемераб жо лъала гъосда. Гьей къисаби лъала гьасда, вала гӀилму лъала гьасда. Гъосда лъала. Иншаллагь, иншаллагь. ГӀемер жо тӀад хӀалтӀулев ва унтиялъ цо дагьаб унтарей жани, гьабулев ва гӀемераб жо тӀад хӀалтӀулев ва данде гьаризе гъо тӀахьалги, зулги, абиялги. ГӀадамазда цӀехон, гьанже гъо тӀахьал ругезда цӀехон, гъо тӀахьал гъо заманалда тӀагӀинал рукӀаралъул, гъо мажгитал рукӀаралги, гъозул рукъзабахъ рукӀаралги, гъо нахъе щолел гьечӀоха, гъоз хъваралги, цо кодо хутӀарал гурони. Институт гьанже бищун гьабулеб буго цоги? Я. Институт гьаниб бищун гьабулеб буго, аса? Гьагъаб, лъарал ахад нижер гьагъаб бакӀ буго цебе совхозалъул гьал рукъзал рукӀар. Гъоркьун буго официально документ ккун гъабаги ахгун, гьагъа рукъзалгун, гьаб районалда гьоркьоб ЛъаратӀа, БежтӀа, гьанже Хунзахъ, гьанже Гъуниб, дорас рачӀарал лъималазе киналго жо хӀадурун буго ва документацияги гьабун, изнуги кьун, печатги, уставги, киналго жо буго. Гьанже МухӀаммад важарчӀуниги гъоб кӀудияв ХӀасан ХӀилми гьанив вугелъул ва гьав районалда. Ва КГБ-ялъул рукъзабахъ жанив вуго лъималда малъулъ. Гьанже гъо лъималазе бакӀ гӀолечӀо. Иншаллагь, гьанже гьаниб байбихьизин гьануха. Гьанже гъо цӀарги, Бакашвили ГӀабдурахӀман ХӀасул цӀар лъун буго, гьанже кинаниги гъо бакӀарулел арабский фондалъул гъолде буго гьабулеб жо гъода тӀад хӀалтӀизе букӀине. Гьанже тӀоцебесеб хьулухъ гьазул гъов заман лъукӀараб гӀадинал гьаб ликбезил авлан гьав заманалда гьаб цӀакъ хъвали лъангутӀи гьаб гӀурус мацӀал букӀараб заманалда гъоб лъазабизе букӀине хераздаги цогияздаги. Гьанже гьазда ракӀал гуросалъ инеги ун гӀажамгӀаги цоги хадув гъодеги лъун кинаниги 100 процент гӀадамазда лъазабизе букӀине хъвай-цӀали лъималги ритӀуне мадрасалса, институталса. Охакар гъомаса, гъол руччаби, гъол чӀахӀиял руччаби ха лентутал щибалинги абун хӀалица рачун рукӀун. ХӀалица рачун рукӀун руго. Цинги гъодин цӀалулел рукӀун руго. Гьанчи гъол тӀаде босулел гьечӀоха. Гъодин хӀали тӀаде босулел гъол босизе гьадамал чагӀи ругонани, гъол гьанчи гьабилехъо гъозул. Гьанчи аб, гъодин чан гьарамас абулеб гьечӀоха гъозул гъодин гьамал. ГӀемерал тӀахьал ругони гӀажамалъги цогиялъги гъол лъазе букӀине. ГӀажамги цӀализе лъаларев чиясул жо кколаро. ГӀемерал ругони жеги. Ну, чи гӀажами цӀалулел гьечӀони, масала, как, каги цӀалулел алхӀабиха хӀетуни гьелъул. Цо жо. Районалда буго гьедин хӀал. ЛъаратӀалъуб бехун, БежтӀа. Кибго бугеб батӀайщи, кибго бугеб. Кибго бугеб унти батӀайщи. Эвама унти бугеб. Валла, цо-цо хӀикматал ругел буго, гьаб халкъалда жаниб ругел. Унс гьаб жоялъул, гьаласан цо жидее жо щвей мурадги батилине ккола гьаб бажараб бихьараб. Гьезда гӀезабиха, дида лъала ракӀчӀуна Унсукуле кӀиго-лъабго нуха Шамил имамасулилан, амма цо къоял гьарулилан цо жал гьарун. Щиб абулеб бугеб? Киса-кири кучӀухъаби ахӀула гъабали. КучӀухъабиги ахӀула гъабали, гьекъел бакъги гьабулеб буго гъабала бегьараб кучӀухъанас миллионги, миллионги бащда гӀарацги кьолеб буго. Гьекъезеги гьекъолев, пасалъиги гьабулев гъабала. Гьагъаб жо, гьагъаб нухищ буго цинги Шамил имамасул. Гьагъаб жидего жо бакӀарулев вуго гьагъав чи, тӀокӀаб батӀалъи гьечӀо гьагъазул фондине гӀунцӀиги гӀунцӀа. Цоязе беразе, хвалчен кьолеб буго цоязе беразе, ханжар кьолеб буго цоязе, гьал кьолеб буго, дал кьолеб буго, кочӀол гьаб беразе. Оха, гьагъаб жо. Имас гъоз абу ккола хасин гъорал мунча аса Шамилан вас. Аб аннал кечӀ ахмер гьазу киширзан кьола ина. Гьагъаб жо, аде жо лъецаги компаниябги рукӀунев. Гъоза рекъараб умматлъи гьалев гъов Шамил имамасде квербакъи ансадали. Яжибас, угу жалгониги речилараш гӀадамасан гишхана челар махӀмуд гьеб жо гьабизе хан, чарисазе хан. Шамил имамасулги, машаихзабазулги нух ккун, хӀалтӀизейин абун, цо къоялъни геб квербакъиги кумекги дазул нух хӀалтӀизейин абураб жо бугеб нух гьечӀо, цӀар балагьулел руго кечӀ ахӀунги, цогидаб жо балагьунги, дазе квер бакъулел чилъунги. ХӀан бегьулар хъали, хӀан бегьулар. Гьав тӀаде бачӀунеб гӀелалъ гьав захӀмалъи цӀикӀкӀараб буго, МухӀаммад ЦӀабухъе. Мадрасалда хьвадулел ругила гъура Буйнакскалда рукӀаралъул гъо къадилъизегӀан гъураги цӀалун, абулев вугила, Аллагь вугила абун, кинабго кьосан рехсезе рехсон, школалда щвараб заманалда абулев вугила, Аллагь гьечӀилан. Ва гьечӀилан лъимералъул гъо гӀакълуги жуги биххулев вугила гъо бакӀалда, гъо. Гуро, учительзабаца, учительзабаца. Абилищ, абилищха, гьанже гъол риххулел руго гъол лъимал. Гьанже гьанибги гӀолохъабазе бокьулев вукӀана ихтилат-кепги, гьанже цоги кьурдиги, кечӀги, гьанже гъоб хӀарамаб букӀин гъода чӀезабун, гьанже абичӀого эбел-инсуцаги телищха гъоб кӀочонабизе, гъоб тӀагӀинабизе, гъоб кквезабизе букӀине, гьанже гьадинаб гьавулеб лъикӀлъиялдасан къотӀи кканаха, тӀокӀаб гьабичӀого тезе букӀина бакӀалда, гӀасаб кӀалахъчани. Гьадинаб ихтилат-кепги, гӀачабги ракӀараб, бихьинабги ракӀараб, гьалде буссинабизе букӀин. Кьолеб призалги, гьабулеб жуги, зикруги, мавлидалги, гьаб бакӀалда ахӀун, гьаб бакӀалда гьабизе гьабулеб жо гъолъи мазгьун гьабизе. Гьединаб лъималазе кьунани гъаб гьазул гӀишкъу букӀинарищ гьале дагьабги, гьадинаб гьабизе. Призалги руго гьаниб, лъималги хӀадурун руго. Амма ккерани гӀадаталъун кьунги батун вукӀалъула. Шараб дани кколжан цояги хӀажара. БукӀи кин хабуян? Ай, нилъеца бицунеб букӀун, гӀаракъи гьукъизейила бетӀер тейилан, гьанже гъов рукъула буго, гъов цогидаб жо батӀайщи. Гьалсинги гъов бетӀер кьурдула, руччаби бихьина кьурдула. Гьаб жо шагьарищ бугеб? Дидани гьаласа сурар битӀахъ бицани, гьаласа сурар жо дида лъала. Гьесда гьадинаб цо банго-мангоги буго. Чияр бихьина руччаби кьурдулан абураб. Сон гӀадамги рус, нилъер. Гьеб щиб жо, гьеб шаргӀищ гьеб? Бегьулебищ гьеб шаргӀалъ гьединищ абулеб? Цони балагьизе бегьулари, хӀарам абулеб руччаби, гьаниб кьурдулищ бегьулеб? Гьеб жо абунани, аз, виноват, къабул гьабилищха? Гъобаги кӀолареб жо гьаб, гьеб гьаракьа гъоркьчӀолел гӀадамал, гьаракьа гъоркьчӀолел гӀадамал, цо чанго нахъе вопрос, вопрос гьабураб. Гьаракьи, гьаракьи кӀанцӀиларулел чагӀи руго гьал кьурдулел чагӀи. Гьаракьи бачӀуна гьал кьурдана. РачӀа гьаб жо эстрадаги те, гьаб гьармакъали теян абун, Аллагь, гьезде венабизе кӀвечӀо хажиги. О, Аллагь, гьадин. Бицун, гъо толаро, гъо тезе ккани къварана Шамил масул хвалчен. Ялъунани гъо инсан масул гӀакълу гӀурав вукӀин ккола гъо, Аллагь лъан, Аллагьас хӀалалаб, хӀалалаб лъан, Аллагьасда хӀинкъи лъугьун, живго лъугьун, жинда ватан жинца толев вукӀин ккола инсан. Гьедин тезе лъалев, ялъуни гъоцинги, О, Шамил масул хвалчахъа хӀинкъун гъогорони толаро, тезе толин. Жиго гьедин мугъ вакъайищ ва цохӀо жиго, ахӀан гъов хӀалалищ вуго. Гьединаз ккан гьедин бетӀер лъица гъаниккал бинал гӀемер росулев лъица бавулев. Арайгацин шав лъица гьедин абулев. Гьанна лъица гьадинаб сурат гьанчи бахъ данирал чаби кьурдулев вакил хабуге. Росулав, башарахъала. Гьезуа киб букӀунеб? Лаунза киб мухъар гьечӀи, цабалда. Гьалас бицана жив кканила, гъо хӀукму замала жинцаде, цо мина кӀуде учреждение, цо минерал вукӀанила Азербайджанасе. Бакуалда кибе ларахъа дозулда баха. Гьанже ав, Сулан ашер динчӀо, динца бала вукӀани дорецаги гӀемер хвалулаани кколаанила. ЛъагӀел кӀвел гьавсун, гьавсун, лъагӀел бала вукӀани дохъа. Президент лъалихъе гӀадамал кквани жинди, зулал кквани гӀадам вукӀанила. Гьай, доросин цо гьалъалел чиясе чӀужуяшун гьитӀинашалцинги, чӀужуяшун вацин жуди, бикьине ккун гьанже Азербайджанал дине чагӀи руго. Гьеб шигӀитаби руго дол. ГьечӀониги дие шаригӀат нилъер Дагъистан дин дун кив къабулги. БукӀаниги щибха. Гьанже жив нилъер къадалцинги дам гӀадехун ваталцинги дин кьолин кӀажадин авцинги чӀачӀатӀеж нагӀмана жеги гьадин жо букӀуна. Бералалде уччаги рихьуларел учи цабал бихьинал рукӀине жал жейдал, бокьарабил бокьан, кьурдал бокьан, кечӀараб жедейго. Дура батӀал рихьулар уччаги рукӀуна. Гъозул гьеб межид гьеб рукӀунар нагӀмана. Къале гъосин цо бицунеб. Гьединал гӀадамал цӀунел жо буго, нилъерани цинги цо кӀудияв къайдалда, дарахъа бицӀа. Цо гӀезегӀан гьадаб хьаргаби гьадаб кеги бегьулеб заман бугеб меха, дов цо ГӀабдулхаликъ МухӀаммадин абу чи лъалев вукӀарав дуда, гьадав чиясул бакӀалда сурдуру гьанахан гьецӀа мавлидазаха. Гьадав чиясул бакӀалда сурду гьадабала ругьанаха, мавлид ахӀиларищха дова, зикриги бачиларищха дова, дура далъикӀла хадамил. Даб заманги букӀанаха дадиназ. Гьадав бакӀалда аскӀов вугев, цо КГБ-ялъул агент лъан гьачӀав. Гьадав чияс къасе жине рахӀат гьечӀин гьав чияс макьейиланги абун, гьадав чияс КГБ-ялиги кьун, гьадаб бакӀалда чанго нуха гьадаб бакӀалде ахӀан гьадав чи. Гьадаб къварилъи, гьадаб пасалъи гьабуна. Гьанже гьадаб эстерада гьабалаги букӀун, гьаб сверухъ ругел гӀадамазе кина-кинаниги как базе кӀолареб хӀал букӀулаха рокъоб гьагъаб жо бугеб мехалъ. ЦохӀониги гьадазда гьадаб мешаятги гьабун, гьадав чи судалиги кьун, гьадав чи басра гьаризе гӀамал гьабулеб букӀун нилъеца. Цо зуде гьабураб мавлидалъе цо чанго нуха наказать гьабизе гьадав чи ахӀана, жине макьу щвейтун букӀинги абун гьадав чияс. Гьагъаде гьабунасел гӀадат гьабун нилъер рокьор, гьалъул рачӀ къотӀизе ккун буго, гьалъул пайда щибха. Нилъер магӀарулазул 90 процент гӀенеккулел абулеб буго радиоялъухъ. Радал рогьалил киналго гьаваялдул хабар рагӀизе рукӀин гӀенеккулел абулеб буго. Гьанже гъов гьоркьов бугеб кечӀалъухъ гӀенеккичӀого рукӀинищха гъов? КечӀги. Валги гъов чавца ахӀулеб. КечӀги. Чорока кучӀдузухъа, гъоб бакӀалда цӀакъ пасатго буго кечӀ. Гьагъабги къотӀизабизе мех щун буго. Нилъеца гъозда рехун, нилъеца гьанже гъоб чагӀазда гӀайиб гьабула батани, гъозда гӀайиб гьечӀо. Нилъеда гӀайиб буго. Нилъеца щиб хъвалари гьаб жо, гьаб жо бегьуларо, гьаб жо гьабуге, нилъеца тӀалаб гьабичӀо, гъоб жо нилъеца щиб гьабизе. Щибаб хъвадуларо гъоя, кидаласги гьаб эстеределъул кучӀдул щибаб Къуръан бихьуларо. Гьалав, журехъасда бугеб гьалав. Институталъул Аслани Авлияв гьанже гьав. Гьав чи вихъу, кьол яцинги гьав дабадли къацанди гьав лъимал армиялъ риччаларунха. Риччаларин абуха, рачин чӀубаригъул толари, цинги цо щибали жо буго гъолъул, лицензия щибали, ха букӀани ижи лъабуле. Гьагъа гьаниб цеве чӀун рагъазда. Гьагъа. Гъойищ гъоза цеве чӀун ккола лъималазул умумулищ? Ва гьедин щу, уна рачин гъой лъимал щвезарун, ретӀин кьол, уханазе ккун кьол, гьеги бакӀ кьола буго, цинги гъолъул чи. ЧӀорого гъой жаниб росун руго хӀукуматалъ жаниб цин шабашкӀи росичӀого. ХӀукуматалъ гъура цӀалулел лъимал армиялъ ритӀулел гьечӀо. Гъол эбелалъул щиин ун гъоре улар гьагъал ритӀун гьащин йитӀулел. Кьуридал ядин смен гъос щала гьеб. Гъоре гъос щудан эбелалъ гӀолеб тӀолжо гьанже асалин тӀадаб букӀине буцин гъо. Гъо цеве чӀез гъозда. Нилъер гӀайиб вац. Кинабниги гьаб пасаталщинал, цӀеяларахъалщинал кучӀдулги, гьагъалагъи эстераялъул тӀабигӀат-гӀамалалги. Масала, цо ахӀулеб, цо вагӀза-насихӀаталъул хурхаралги кучӀдул руго гъазул гӀезегӀан. Гьагъадинасеб цо цебего букӀара, цо гьагъадинасеб халкъалъе мунпагӀат бугеб гӀадинасеб цо-цо кечӀ ахӀананиги, щибабизе риччан толеб жо, гьав хӀаласан бажарабиги гӀолохъабаз кидалсаги хъвадаризе хъвадарун, гьуйда руцци къазе щи гъалда гьарулареб. ГьабсагӀатла, масала, телевизор, дихъа батӀалъи щиб радиоги. ГьабсагӀатла просто дун нагагьлъун вугонаниха, азарла нилъер я цевас эбел-лъимал ругеб бакӀалда кечӀ ахӀулеб бугин, гьадаса дунгун нечараб хӀал букӀулараб кечӀалъул. Не то что телевизор. Гьенекке, гъов телевизор балай зали гъоз нечизе лъалеб гьечӀо. Гьеб жо цоданиги, инсанас вакъулев гӀадан нечелъун кин вукӀун. Масала, хъизан балагьун, лъимал, ясги, васги, гьениб кин алал гъоре, гьаб бадире. Гъов нечезе лъалеб гьечӀо ас. Гьаре. Лъалеб гьечӀо нечезе. Гъолде ккезарун ха, гъолде ккун. Гъолде ккун. Вала, нилъеда буго гӀайиб, гӀадамас гӀайиб гьечӀо. Цинги кколукӀун ккола, цинги кколукӀун аса. Гьанже гъоб хасаб къайдахъе гӀадамал чороклъизе абулеб батилархъо, гӀакълу чӀулеб батилахъо гъоб, лъангутӀи гъоб, исламалъул гъоб хӀарамаб букӀин бегьунгутӀи гъоб. Мухалли, иман гьечӀого, гъолъул иман гьечӀолъи. Иман гьечӀолъи, иман загӀиплъи, иман загӀиплъи, иман. Нилъеца динан цо къватӀиб бегьуларелъи, гьанже бегьуларилан абураб, бегьуларелъи гьабиго, бегьулареб жо кин чияс гьабулеб? Гьабулаб гуро бегьуларелъи гьанаха, гьаларгун халигъо. Цинги бегьуларелъи гьаниги гьабичӀого хутӀулареб жо рукӀин бегьли масалаха, расги гьечӀещинал жал. Цинги гьаричӀо дересги бугел, муфадил дерес гьечӀел жалгиха. О, цинги иман загӀиплъи. ГӀаракъи букъиялъул, гӀаракъи тукабазул букъиялъул, цояс валъун анжер гъулаха. Гьаз абулеб буцинги, гьеб Махачкалалде унги, лъунги, сорухъулги балиги унтунги, гьеб бусичӀого гьелги рукӀуларила, гьеб гьабичӀого гьелги рукӀуларила. Гьаниб бичилъигила. Гьанже нуж гӀенеккун рукӀа, нужерго лъимал тӀубарал руго маха ругилан унжин абула. Дида нужеца абизе кагӀан гьитӀинабниги гьеб жоялъул гӀузру гьечӀин. Гьеб КГБ-ялъул, пунцӀараб КГБ-ялъул, гьадаб ахӀи бугеб заманиялъги, гьеб мавлидги гьабун гурони, я лъимал рукъалги руссичӀин дир, нужеда ишин йикӀуларо гьаб заманиялъ. Нужерго лъимал руссун ругелъул рукъалъе гьедин ругилаха нужин абулеб буго. Дуца хӀисаб гӀадамазул батулеб гьелъул абизе. Жуде гьагъацинги, гьагъаб гӀаракъиги, чагъирги, гьагъаб эстрадаги гьечӀого бегьуларо гъова. Гъо, пенсия цӀалигара унтарал чагӀи, мисал бухӀачӀо халкъалъулги дибиразул босарунас. Гъо, буго, буго. Гъо, кинасда щив чара батунги, щив гъосие къолеб батаниги, гъосие къолеб къайдалда гъос гьабизе, гъосие дару гьабизе тӀад хӀалхул тотор вукӀун. Гъо тоторас жигар бахъанагӀан, гъосаса вукӀине тушман вукӀунаро унтачияс. Гъодна асуа къодне бугелъулха. Гьанча дибирас гьабщинаб хабисун бац гӀаракъи тӀалханчи, лъие вас бицунаб жедего лъилъиха. Жедего лъилъи, агъадат хавлавулев гьечӀо. Жиндиего жо тӀалал бугеб гӀадина. Иншаллагь. Гьанже ресине бецӀалло азул гӀалгӀелелде. Жукелазул. Цере гьаб балъго жаниги тӀамцӀал рукӀа лъималазул мунпагӀат бугеб гӀелмуги саламат гӀакълу лъугьун ун щун букӀана гьад. Гьанже гӀемерисеб мадрасалда цӀалулел лъималги гӀемерисеб нахъ тиресолел къватӀиб букӀун мунпагӀат бахъун гьечӀо гьазги хехго. Гьада кумачӀин ватилаха. Иншаллагь, иншаллагь. Гъоб, нижер ва институталда цӀалулев вукӀарав цо васул Баширил, амма гьав практикалда гъарани витӀун вуго Буняцкалдасан. Гьанже дов жамагӀаталъ лъази лъан дов АсмахӀан рос вукӀин, жехъ вукӀин, доз абулев, гӀолохъан васул жи хъизан гьавичӀи армиялда инчӀоха, жоца нахъ виччаларила дов. Жоца нахъ виччаларила дов бакӀалда кквезегила, ноцайила, тӀалаб гьабугила абулев дов жамагӀаталъ. Гьанже гъол лъимал цоял гъодин, цоял бикъа-хъамиялда, чороклъиялда, гьанже динан руха, гьанже гьаб заман цо школалдаги гьечӀо, гьанже хӀукуматалъул школалда гъози тарбия, ва цебе букӀараб октябряталила, пионералила, комсомолалила риччан тун руго. Щибниги тӀалабги гьечӀого, гьанже нилъеца нилъер хурусина гьечӀо, нилъеца хъул гьалила. ГӀадлу гьечӀолъи лъугьун лъимал. Эбелего ва базаралда чӀун тӀубараб къоялъ цо гурдее кодобго бичизилан абун, эменги вуго кивулего сверулев, къватӀалда лъималги руго гьанже. Лъица гӀадлу, нилъеца жанирачани гурони. Лъималазе сенаб лъугьизе буго вац гӀилму малъи. Бищунахъе Къуръан цӀализабун, гӀажаиблъи цӀализе лъални лъугьине гьечӀо, лъугьине тезе бегьуларо гьанже. Бажарас цӀалилаша, гьелъ гурони гьел рачунаро. Гьел лъимал рачунаро. Гьел лъалар гьозо. Лъазе ккани цӀализе ккола. ЦӀаличӀони лъаларелъул. Гьеб гурин тӀоса гьавичӀо. Гьаб цӀалеб сигарет, къолеб гӀаракъи, чорокаб гӀамал черхалъ унев вуха, бахъун Аллагьас. Гьале гьаб бакӀалда гъоркье лъугьарав. Мискин халкъ далкьа ругел заман буго гьабил. Цоги жоялдасан тезе заман кӀолей гьечӀо гьезул. Гьаб гьабула, гӀемерал рацги асул гьабулеб буго. Хвалчилиялде инсанасул тӀабигӀат гьетӀулеб букӀиналъун гурони, масала, ха цо жинхъ жаниб заралги гьечӀеб, цӀазеха суннаталъ бихьизабулеб букӀарани, гьаб гӀаламат гьагъани цӀазе бугичӀо. БугичӀо, бугичӀо. Абилан, гьев чӀужуяс кин букӀун, гьев гущинарас кин гьев даим, ин абилан халкъ. Гьав квешаб жо букӀиналъ, хӀарамаб букӀиналъ, цинги гъондав солихъ бетӀулъухъ. Гьагъада цӀа хӀалтӀизабула халкъалъ. Гьадан зарал кӀудияб жо букӀин лъала. Да, цебегицин радиоца кьуна гьава. Гьанже 80, 85 процент гьагъалъ унти ккезабун зарал гьабулеб бугила халкъалъе. Гьаб букӀаниги щиб гьаб? ВагӀза-насихӀат гьабулеб бугани, гьаб лъикӀаб жо бугин, Аллагь хадуб рилълъине ккун, гьаб цӀазе кколин бегьуларин гьабичӀого. Асабухъе гӀарцули балагьизабилан ха, кин букӀулеб гӀарцина. ХӀажиян ккола вас. Как чуруле шолас нахъе. Ну, чи ахал гаши чурул вахъуларе. Ну. Гьанже жакъа бугеб гьаб, лъица гьабулеб зияраталъул хадурлъиги букӀине бугилан къотӀи буго гьаниб, хадур зияраталде рачӀине гьаб бакӀ хӀадурун тезе, токги бачун, гьаниб рукъралги, чи рачӀани къаси регизеги, кваназеги, гьаниб чи тезеги тун. Гьедин ракӀалда буго, гьедин вас къотӀи батан, кквенищ, бачӀараб жо. Аллагьас кумек гьабиги. Гьезул баракат Аллагь гьабун, зиярат рачӀун бегьула. Улинеке, дова хӀажал арамал, хӀира азрахъе суннаталъун бихьизабун букӀахъада. Сарвалъун хвадин сураталъ бихьизабун суннаталъун. Дола бугеб, дол бакӀ буго хадуб бажани, дол рукӀар бакӀ буго дол. Аха. Дол бажани щвара. Жолас дол баракат букӀунелъул, доза хъиккарал, цинги дозу гьарисал, алги ругел. Алцин гӀодов къарачӀараб алсанги. Гьанже жехъу киназухъу. Гьаб щабалани нужер хабар, пайдаяв хабар букӀуха, исламалъе гьаб бицунеб цо калам бегьуларо, гьоркьоб биччазе букӀине. Гьаниб, дур хӀадурун гурищ. Гьаниб цоцазул бахъун цоцадасан. Цо гьавилан. Гьанже заман щолеб дугьаби, Къуръан цӀалла бихьилан, МухӀаммад аскӀов щибал бихьилан. Гьанже гьадин щолеб бихьилан. Районалдасан рачӀунел росабалъ машинаби. Рахъун нухда. فاتحة. Амин, я Аллагь, амин, я Аллагь. Амин, Аллагь, жанна хурилъа, жанна хурилъа гьадур ккарачи. Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам. Нуж лъикӀ щварал? Салам гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам. Зиярат къабул батила. Ай, амин, жаза. Иншаллагь. Цо нижер бахъ биччачӀищ васгу? Биччаларищха ва дур бахъичӀин лъицаги бахъ. Дур цо кӀалъайги бахъизе важани хӀадур вукӀун гури. Обязательно. Ицини вуго гьав, зияраталъулги, хӀежалъулги, цоги ккара-таралъулги. Вас къаматани. Вас къамамат. Щи хӀалу? Гьелъул керехъ рукӀарани бицухъали аскӀовги час. Бицун, МахӀмуд, дуца, муцӀула гьари, хасас щал кколеб бицун дуца дов чер. МутегӀизаби лъе. Кицалъул руги бицун. ГӀебдацӀалли руго цинги, да цоги цо гъам. Гьелъул гӀасаса мутегӀизаби руго кинаб. Росдал дибирги, гьаса мутегӀизабиги, мадрасалъул директорги вуго. Цо кире урукъар бицин? Цо уну ала МахӀмуд Ясубасул зияраталъ ва барахчан. Киб бакӀалда рукӀарал? Гьеб буго ацӀана кинаб бакӀ буго ва магӀарда тӀаса. МуцӀугьари. Гьени гьеб зиярат ккевуд ва сагъотӀ рачӀунеб мутагӀил. МуцӀугьари. Гьоз гьанже рачӀарал заман щиб гьабизе бугеб гьаниб гьабулеб жо? Гьанже дузул букӀинаха гьабулеб тӀахӀулеб жо, нилъер кӀудияс балъила хӀуза гьабизе жо, мумуде жо. Иншалла, иншалла, иншалла. Гьанже дузухъ байрахъ бугищ дов? Гьа, букӀинарищ? Дов байрахъ. Байрахъ гьечӀеб мутагӀилзаби рукӀинищ гьанже? ГьечӀо. Гьанже Аллагьас гьабулеб лъайго церги зиярат къабул гьабун батаги. Гьанже рачӀунел чиги руха, гӀемерал гьанже рачӀунел чиясул киназулго зиярат къабул гьабун батаги. Киназулго зиярат къабул гьабун батаги. Гьабал жиги рачӀине вахъа тӀаде, вала, жиги риккунги, жиги Дол, квасарусарал ругел жуза аскӀоб дветлъизе. Гьа, меза, гьадо, Жиги автобусалда рухъа рачӀина. Гьанже. Гьанже автобусалги, машинаги, гӀадамалги, рухъал жиги. Ва гӀалайкум салам, лъикӀ щвара нужер зиярат къабул батаги. Ассаламу гӀалайкум, лъикӀ гьав? ЛъикӀ гьав. Щай хӀалу? Ассаламу гӀалайкум. Щай хӀалу? Я, ХӀусен, ХӀусен! ХӀусен! Гьабил, гьабил килорищ хъаранаги. Аллагь зиярат къабул батаги. Дун гьанже якъан жо ракӀал чияс бахъулав. Аллагь гӀумру халат. Гьанже киназго, ну, гӀедегӀун буго. ФатӀимат, ну, гӀедегӀунге, гӀедегӀунге, цо хӀусарав, цо кӀигура гӀел. Мун лъикӀисаре. ЛъикӀ ватарав МухӀаммад. Щив вукъа мехлу, щив вукъати. Аллагь зиярат къабул батаги. Амин, дурги къабул гьабеги, дуйги гӀумруги кьеги, талихӀги кьеги. Я Аллагь, кидаго гьадин абадангоги тайги, нилъер жамагӀаталъе гӀумру кьеги. Аллагьумма амин, Аллагьумма. ГӀолохъабазе сахлъи кьеги. Аллагьумма амин. ГӀолохъабазе гӀумру кьеги, иман кьеги, гӀакълу кьеги. Аллагьумма амин, Аллагьумма. Балагьалдаса, мунагьалдаса цӀунеги нилъер киналниго гӀолохъаб. Зиярат къабул батаги, жан. ХӀусен. Ассаламу гӀалайкум. Гьабулеб зияратги къабул гьабураги Аллагьас. Данде бихьинабеги, сахлъи кьеги, диналъе къуват кьеги. Аллагьумма амин. Реццаласе щинин къваригӀел реццаласе цӀахи кутакалда лъикӀ. Къабулаку кир нужеги щвезе бугеб. Гьанже, ахир магӀна, Аллагьас зиярат къабул батаги, нужги лъикӀ щварал. Гьанже Аллагьас зиярат къабул батаги. Аллагьас зиярат къабул батаги. Аллагьумма амин. Аллагьас зиярат къабул батаги. Аллагьас зиярат къабул батаги. Аллагьас зиярат къабул батаги. Аллагьас зиярат къабул батаги. Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. Зиярат къабул батаги. Аллагьас зиярат къабул батаги. Аллагьас зиярат къабул батаги. Аллагьас зиярат къабул батаги. Аллагьас къабул батаги. Аллагьас зиярат къабул батаги. Зиярат къабул батаги. Зиярат, Аллагьас зиярат къабул батаги. Зиярат къабул батаги. Амин. Аллагьас зиярат къабул батаги. Амин, я Аллагь, ХӀасан афанди. Щив хӀал, Хъусан, щив лъикӀ тагала. ХӀанан. Щив бутӀун ватӀал. Я. Аллагьас зиярат къабул батаги. Аллагьас зиярат къабул батаги. Гьанже Аллагьас зиярат къабул батаги, мун лъикӀ щварав. ЛъикӀ ватарав. Аллагьас зиярат къабул батаги киназул. Гьанже нилъер рукӀине халкъ. Аллагьас зиярат къабул батаги халкъ. Аллагьас зиярат къабул батаги. АбдурахӀман-хӀажи, устарасул зиярат букӀин хӀалищ гьанже? Лъала гури. Я. Лъала гури. МухӀаммад, кверги бачун, Аллагьас лъикӀлъарав. БакӀал чӀезеги чӀун, цо кӀиго рагӀи къванив мутӀамизе вукӀин, гӀадамал ихьил бакӀалда. ГӀалайкум салам. МухӀаммад, гьабе цо кӀиго рагӀи гьаб зияраталда хурхараб гьанже. ГӀабдурахӀман-хӀажи рахӀимагьуллагь, жиндир баракат щвеяв Аллагьас, гьев кӀутӀу. Гьев рахӀимагьуллагь, хӀежазе тӀоцебесеб Дагъистаналде Накъшбандия тӀарикъат Жабраил апандисаса босун бачӀарав мубарак. Гьесдасан багъараб цинги ХӀасан устарасухъе, цинги гьанисан гьев чи цо халатги кӀодо гьабун бицанани гӀемераб сагӀат къваригӀела, гьанисан гьев арав хӀежалде вас МухӀаммад Расулги вачун, МухӀаммад Расулил цадахъ хӀежалде араб бакӀалда гьесул бищун бугеб мугӀжизат буго, гьев жидалда хвараб заманалда ХӀаваибилалъул хабада аслу хабалъ вукъун вукӀараб бакӀалда, гьенив вукӀарав ШугӀайб афанди багинсас абулеб буго, гьесие лахӀдал жанив чи лъугьинчӀила гьев рекъезавизе. Гьесда гьез гьикъараб заманалда абунила хӀажизаваца, дурар рукӀарал шайихзаваца, Бухариясда вачӀун, Багьавдин Бухарияв Накъшубандевги, Астраханалъ вачӀун МахӀмуд афандиги, гьев кӀияв чияс рекъезабулеб бугила. Гьедин жо бакӀичӀинун, гьединаб мубарак буго ГӀабдурахӀман-хӀажи, жиндир баракат щвеян, нилъер киназего гьанир рачӀараб хӀетӀе рикӀкӀун кириги хъван, гьев Адам аварагасул чӀужу нилъер ХӀаваибилалда аслу хабалъ вукъарав мубарак буго. Аллагьас нилъер сабру зиярат къабул гьабиги, гьесул шапагӀат нилъее ккун бугинха. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Зиярат къабул гьабиха. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Ассаламу гӀалайкум. Къабул гьабе, МухӀаммад. Гьанже иш тӀун вугехъе гьаб, кӀудияца, гьанже тӀубазабизе кколев гьалица гьаб жо. Гьанже Аллагьас къабул гьабе. Аллагьас зиярат къабул гьабе. Аллагьас зиярат къабул гьабе. Аллагьас зиярат къабул гьабе. Алайкум салам. Бач, МухӀаммад, МухӀаммад, бач. Аллагьас зиярат къабул гьабеги. Гьанже якъа дихъе тӀун вуха гьаб хъулухъ, гьанже нужее. Гьадин нужее вихьизе. Гьанже Аллагьас зиярат къабул гьабеги. Амин. Гьанже садала хутӀаги. Гьанже Аллагьас нужее киназего зиярат къабул гьабеги. Амин. Аллагьас нужер зиярат къабул гьабеги. Бач, ишал квер бач, хъали. Аллагьас зиярат къабул гьабеги. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ГӀабдуррахӀман ХӀажи, хӀадалихъ цадал, кӀалалъабун тадал, далал пазал. ГӀабдуррахӀман ХӀажи, хӀадалихъ цадал, кӀалалъабун тадал, далал пазал. Духъа мел гӀадиялъ гӀаданал бедал, гӀажабадил ресал бецлъун гуди. Дур пикраби гьарун асул гьилалаг тамашалъи буго турун унареб. ТӀокӀаб гьанже дуда дун вихьиларин, дир квер босулелъул абураб дуца, жидаязул гъосолъ дун хутӀ руччидал, ахирабги щвана тӀокӀаб щвеларо, ахираб щведал, щвелал рахьидал, чӀехӀелаб нахъеги гьаб динул ислам, чӀехӀелаб нахъеги гьаб динул ислам. Нилъеда цереса хвананиги, хехго тӀаде щолеб гьезул рухӀани, гьаб гӀаламалдаса накълулъаниги, назрат хутӀуларел гьезул нилъеде. ЛъикӀ тӀобитӀе зикри малъараб куцалъ, гьез балагьи тани талихӀ къолеб. Ахир цо къо бачӀун бухӀаяб берал ккезецин гурел, вере адаб гьабе устарзабазул. Салат-салам лъеги аварагасда, асраразул манбагӀ МухӀаммадида. Саламал тӀехьаяв ТӀайбаталъул хӀинкӀ хӀараге ватулев махӀшаралда. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. إلى روح النبي وعلى آله وصحبه. الفاتحة. Нижеде нужги балагье, нужер хайир чорхизабе, данделъарал киназдего. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. Я Рабби, нижги гьезда нахъ регӀизаре гьезие гӀоло, дуда щвезе ритӀун чӀезе, дуца нижее кумек гьабе. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. Файзалъул лъим чорхизабе, нижер мунагьалги чуре, дунго хатӀараздасаги дуца ниж рацӀцӀад гьаре. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. Дудаса ниж нахъе чӀвараб хӀижаб тӀаса инзе гьабе, мун тун нахъиябщинаб жо дуца кӀочон тезе гьабе. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. Дур цӀобалдалъун дуца ниж чӀезе гьаре макъамалда, дудаса нахъе къулулеб гӀамал дуца тезе гьабе. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. Гьал шагьидзабазе гӀоло мун нижеда гурхӀа, Аллагь, нижерги хъизаналъулги мунагьалги чуре, Аллагь. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. Нижеда лъикӀлъи малъарал, нижее кумек гьабунщинал, киназунго мунагь чурун, рацӀцӀадаллъун гьаре, Аллагь. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. МунфагӀат бугеб бугеб. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. Нижер квешал гӀамалалги лъикӀал лъумал бадал гьаре, шагьзабазул адаб кквезе дуца нижее кумек гьабе. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. ТӀарикъаталъул умурал дуца нижее фигьа гьаре, вуссун дуде щвейги, Аллагь, нижее ризкъилъун гьабе. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. Чорхояб тӀараб гьабиги, гьаваялда нахърилълъинги, шайтӀаналъул нухал кквеги, тезе тавфикъ кьеги, Аллагь. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, хасго рачӀарал лъунгал гьалбал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Жакъа нилъ гьаб бакӀалда 100 соналдасан хадуб тӀоцебесеб лъунгеб данделъи кколеб буго. Нилъер баракат щваяв ГӀабдурахӀман-хӀажи хун 92 сон буго. Гьелдаса хадуб гьаб бакӀалда, гьаб Зазитлъилан абулеб лъунгеб бакӀ буго гьаб, жинда хӀежалде унеб лъунгеб заманаялъ гьаб минаялдасан ана гьев хӀежалде. Ахирияб лъунгеб гӀумру гьабураб лъунгеб бакӀ буго гьесул. Жиндир баракат щваяв гьев гьаб Зазитлъ бакӀалдасан хӀежалде араб лъунгеб бакӀ буго гьаб. 92 соналдасан тӀоцебесеб данделъилъунги ккола гьаб бакӀалда, жакъа къо щвезегӀан гьаб бакӀалде гьадинаб лъунгеб данделъиги, гьадинаб лъунгеб гӀадамал вачӀинги къанагӀатаб лъунгеб букӀана. Аллагьас гьесул баракат щвайин нилъее. ГӀабдурахӀман-хӀажиясул гӀумруялъул хӀакъалъулъ цо дагьаб лъунгеб бицен гьабизинха. ГӀабдурахӀман-хӀажиясул эмен вукӀун вуго ГьитӀинав МухӀаммадилан абун, Эзерил ГьитӀинав МухӀаммадилан абулеб букӀун гьесда. Гьев Эзерил ГьитӀинав МухӀаммадил вукӀун вуго лъабго вас. ГӀабдурахӀман-хӀажи цо, Кимар-хӀажи кӀиявго, НурмухӀаммад лъабавго. Гьев ГьитӀинав МухӀаммад гӀага-шагарго ГӀабдурахӀман-хӀажи гьавун вуго 1830 абилеб соналъ. Бусурбан тарихалъул 1280 абилеб соналъ гӀага-шагарго. Хун вуго 1905 абилеб, 1325 абилеб. Гьев ГьитӀинав МухӀаммад лъабавго васги вачун, бетӀербахъиялъе ЦӀоралде ун руго. Гьениб Даначи абулеб лъунгеб росулъ, Къабахчули аскӀоб бугеб, гьеб Даначи абулеб лъунгеб росулъ яшав гьабун чӀун руго гьел. Хаса-хасало дуре ун, рии-риидал гӀереде рачӀун, гьев инсуца ГьитӀинав МухӀаммадица гьениб гьобоги хӀалтӀизабун, бетӀербахъиялда гьенир рукӀараллъун ругел чи, ГӀабдурахӀман-хӀажи данделъулев вуго Жабраил афандигун, АхӀмаду Таламигун гьеб ЦӀоралъул ракьалда. Гьев Жабраил афандиясул тарбиялдеги лъугьун, гьев Жабраил афандиясдасан кинабниги сулукалъул хӀалтӀиги тӀубазе гьабун, Жабраил афандияс изнуги кьун, Дагъистаналде тӀадвуссулев вуго ГӀабдурахӀман-хӀажи. ГӀабдурахӀман ХӀас ячун йикӀун йиго гӀасасалъунги чӀужу, МухӀаммад Расулги гьавун, гьей чӀужуги йиччан йиго. Гьей йиччан тун хадуб, ячун йиго Гьолокьа чӀужу, Гьолокьа чӀужуялъе гьаюн йиго цо яс. Тарихалъухъ балагьараб заманалъ гьей ясалъул 10 сон бан букӀун буго, 10 сонги бан гьей яс хун йиго. Гьей ясги хун тун хадуб, хӀежалде иналде 6-8 соналъ цеве мех кколеб буго гьеб, гӀемер мехго гьечӀеб, гьитӀинай гӀолохъан чӀужу Хунзахъ районалъул Хьиниб росулъа жиндирго муридас ГӀабдурахӀман ХӀасе кьун йиго гьеб ПатӀиматин абулелъун яс. Гьеб ПатӀиматги гьаб бакӀалда тун, гьев унев вуго хӀежалде гьалмагъзабигун цадахъ. ХӀежги тӀубан, тӀадвуссун унев вуго, Жиддаялде щваралъунги заманалъ унтиги чӀван, ГӀабдурахӀман ХӀажи Жиддаялъул хабзалалъ вукъулев вуго. Гьев вукъулелъунги къоялъ гьеб хӀежалда гьениб цадахъ рукӀун руго ШугӀайб афанди, Гъодобариса Мустафа афанди ва гьезул муридзаби ва ГӀабдурахӀман ХӀасул муридзаби. Гьевги вукъун, гьенисан хӀажизаби тӀадруссун рачӀунев вуго, Буняхъискиялде щваралъунги заманалъ МухӀаммад Расулил унтиги чӀван, чохьол унтиги бахъун, базаралде вачӀарав ТӀаса Гъазанищиса Къамаруддинил абулевлъунги чи, ГӀабдурахӀман ХӀажиги лъалев, Сайфуллагь къади лъалев, гьезие кумекалъе вукӀарав, гьезда аскӀов гӀумру арав, гьев Къамаруддиница рокъов вачулев вуго МухӀаммад Расул. Гьев Къамаруддиница рокъов хьихьизе хьихьун, лъабго-ункъо къоялдасан МухӀаммад Расулги холев вуго. Гьев МухӀаммад Расулги вукъулев вуго Къамаруддинил минаялда аскӀоб бугеб, гьаб нилъеда лъалелъун бугеб хабзалалъ. Гьев МухӀаммад Расулил хӀакъалъулъ цо дагьалъун буго кӀалъай гьабизин, дихъе хабар щун букӀана Гъазанищиса хералъун вугев чиясда макьилъ бихьун бугила, гьаб нухдаса цеве унаго, цинги доб хвалалал цӀураблъун бугеб нур. Ва гӀажаиблъи гьабун макьилъ, хобалазде тӀаде вахараб мехалъ, МухӀаммад Расул хобалда аскӀов гӀагарлъараб мехалъ, гъо хобалалъа тӀаде бугеблъун бугеб нур бихьанила гъоб. Гъова жаниб цебелъун Къуръангун, гъоб Къуръан цӀалулев вихьанила жинда гъов. Гъодин хабар рагӀараб мехалъ гъов чиги цӀехун, гъов чиясухъе рокъове ун вукӀана дун, гъов хабар цӀехезе. Гьаб бицаралъун бугеб куцалъ гъов чияс 95 сон бугила жиндир гӀумруялъулин абулеб букӀана. Гъов чияс гьагъаб къагӀидахъе бицана гъов хабар, жинда гьагъадин вихьанила гъов макьилъ. Жив гъой тӀаде вахаралъунги заманалъа цебелъун Къуръанги бугоанила, цо хъабхъил гьурчӀун гӀадинаблъун бугеб, кӀалги рагьараблъун бугеб жо бугоанила аскӀов, гьагъаб жоялдасан кӀудияблъун бугеб нур бугила дуниял гӀалам цӀураб, Къуръан цӀалулевлъунги вихьанила жинда гъов гьагъаб бакӀалда жаниб. Гьедин вихьаралъунги заманалъ жинца гъова вугевлъун вугев дибирасда бицанила гъов, дибирас гъоб зани бекараб щущан унеб букӀун, цӀияб заниги босун гъоз данде лъугьун, гъова букӀараблъун бугеб жо гъовехунги хъван, гъоз гъоб зани чӀвана цинги гъова гъов чиясул хабар сабаблъун. Аллагьас мерхалат гьабиларун, нужедаги лъалеб рагӀараблъунги жо буго, гьев ГӀабдурахӀман ХӀасул баракат нилъее насибги гьабиги, гьесул баракатги щваги. ГӀабдурахӀман ХӀасул гьев цо вас гурони вукӀун гьечӀо МухӀаммад Расул, гьев гьолокьалъе гьабурав гьей ясги хун йиго. Ва амма ГӀабдурахӀман ХӀасул рухӀаниял васал гӀемерал рукӀанаха. Гьезул гьабсагӀаталда рухӀаниявлъунги вас ккола, нилъеда аскӀов гӀодов чӀун вугев ЧӀикӀаса КӀудияв. Аллагьас гьев ГӀабдурахӀман ХӀасул нухда хьвадизе, гьесул баракатгун гьесие насиб гьабиги, гьесул адаб цӀунизе нилъее тавфикъги гьабиги. ЦӀикӀкӀунеб буго, замана чарлъана, ниж гьалаглъана. Ислам хараблъана, гӀумру тӀагӀана. Расуласул суннатлъул гӀумру ккана, хӀадисалъ бицараб тӀаде гьунтӀана, гӀаламатун сура тӀаде бачӀана, ГӀабдурахӀман-хӀажи нижехъ балагье. Къуръаналда гӀамал рехунго тана, ХӀабибасул хӀадис хӀатӀикь мерхьана, балагьал гӀамлъана, фитнадулъ ккана, зулму загьирлъана, ниж фасалъана. ГӀабдурахӀман-хӀажи, гьаре Бичасда, нижедасан балагь нахъе босеян, агьлу тӀарикъатги тӀубан лъугӀана, муридлъи бокьарав гӀаданго гьечӀо. Муридилан кӀалалъ абулеб буго, гьабулеб гӀамалги гӀаксалда буго. МахӀмуд-афандиде камилго рабит гьабулев муридго къанагӀат вуго. РекӀел зикру гьабун Аллагь рехсезе бокьарав муридни ватулев гьечӀо. ТӀарикъаталдасан щиб мурад бугеб, хӀузуралда Аллагь рехсей гуребищ? РакӀалде балагьи даимги гьабун, даим хӀузуралда рукӀин гуребищ? ХӀасан устарасул хуласаялде кин балагьуларев баян бокьарав? Гьес бицараб куцалъ адабал цӀунун, адабалда рехсей даимго Аллагь, адабалда бараб тӀарикъат буго, адабго гьечӀого шайхасухъ уна. Шайхасде иналде адаб лъазабун, къватӀиве вахъулев муридго гьечӀо, гьес талкъин гьарурал вирдал гьаризе, тӀаде босун гьелъул кӀвар букӀунаро. Къелкъалалда заман гӀадада биччан, дуниялалъул бицун гӀумру тӀамула. ГӀабдурахӀман-хӀажи, дуде аманат, нижеде балагьи камун тогеян. НигӀматал кванала, чехь цӀезабула, чорхое бокьараб макьу толаро, Бичасде гӀасилъи гӀемер гьабула, гӀадада замана хвезе гьабула. ГӀабдурахӀман-хӀажи, ниж рехун тоге, нижер ахӀвалазде мунги балагье, дур назаратазде ниж хӀажат ругин, нижер хӀажат дуца тӀубазе гьабе. ГӀабдурахӀман-хӀажи, хӀавал мадугьал дуца рехун тани ниж кир кӀанцӀилел, я Къудратав Аллагь, мун къадир вуго, дур къадаалда ниж разиял руго. Нижер зулму дуда бихьулеб буго, тӀаса лъугьа, Аллагь, мун нижедаса, машаихзабазул макъам-даража тӀадегӀан гьабеги гьел киназулго. Гьезул адаб цӀунун хӀал кӀвалел гьечӀо, гьел разияб куцалъ хьвадулел гьечӀо, гьезул адаб теял тӀаде рачӀунел балагьал нижеде риччаге, Аллагь. ХӀуснул хатима кьун ритӀун ккезаре, садаталгун цадахъ ниж чӀезе гьаре, мун нижеда гурхӀа, ХӀалимав Аллагь, нижер гӀамалазде балагьичӀого. Ахирзаманалъул загӀипал лагъзал, къокъал гӀамалазул кколал халатал, дуниялалъ гуккун жал гьалаглъарал, фитна-зулмуялда жалги даимал. Мун РахӀим вугелъул рахӀму цӀикӀкӀарав, рахӀму гьабе, Аллагь, дуца чӀобого, мунагьал гӀемерлъун гӀадада хварав ГӀасалиясдаги цӀоб гьабе дуца. МухӀаммад саллаллагьу. ТӀоцебе нилъ исламияб диналда, Аллагьасул ракьалда бугеб цого-цо битӀаралъунги диналда ратиялда. Чан халкъ бугеб хӀакъаб гуреб батӀулаб диналда? Чан халкъ бугеб динго гьечӀого? Гьеб буго бищун кӀудияб нигӀмат нилъее Аллагьасул рахъалдасан. КӀиабизеги дица шукру гьабула, нилъ гьел аварагзабазда гьоркьор бищунго хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьесул умматлъун ратиялда. Гьев хирияв авараг сабаблъун нилъее цогидал умматазе букӀинчӀеб гӀемераблъунги бигьалъиги, гӀемераблъунги нигӀматги буго. Лъабабизеги рецц гьабула, гьеб Аллагьасул нур, ахираб заманаялъ ракьалъул гӀемерисеб бакӀалдасан тӀагӀараб гьеб Аллагьасул нур нилъер гьаб рагӀалде ккараб гьаб бакӀалда жакъа къоялъги батиялда. Гьеб буго цӀакъ кӀудияблъун бугеб нигӀмат. НигӀматго гьеб буго хӀакъикъаталда лъалев чиясе. Гьеб хӀакъикъияб тӀарикъат абураблъун бугеб жо буго аварагасул нур, Аллагьасдасан аварагасде бачӀараб аварагасул нур, рагӀулеги гьечӀунани, нилъер чувствительный органазда цонигиялда хатӀулеги гьечӀунани, гьев лъазе кканани, хӀакъикъияб къагӀидалъ гӀезегӀан захӀматаб жо буго гьеб. Гьеб тавхӀид, иманги исламги абураб жо цо-цоязда бичӀчӀула, гӀицӀаб как байги кӀал ккогин абун. Гьеб гӀезегӀан гъваридаб лъай буго гьеб. Гьеб гъварилъуде тӀаде ккезе кканани, бигьа-бикъаго жиндирго я хъвай-хъвагӀай цӀалун, я тӀахьал цӀалун, ялъунани цинги лъицаниги бицун, хӀакъикъаталде тӀаде кколаро. Гьеб тӀаде ккезе кканани, чара гьечӀого къварагӀуна аварагасул нур. Гьеб нур буго гьеб тӀарикъатин абураблъун бугеб жо. Гьеб цо-цоясда бидгӀайин абула, цо-цоясда гьадинго лъицаниги ургъараб жоин абула. Гуро, гуро, дир вацал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Савруялъул нохъода Абу Бакар, радияллагьу гӀангьу, гьесул рекӀелъе тӀун бачӀараб. Гьединго ГӀали асхӀаб, каррамаллагьу важгьагьу, Аллагь рехсе, Аллагь рехсейин абулеб бугила Бичасул авараг, кинила гьев рехселевин абун суал гьабураб заманаялъ, жиндаго цеве накабазда накабиги цузе гьарун, цин аварагас «Ла илагьа иллаллагь» абун, хадуб ГӀали асхӀабас «Ла илагьа иллаллагь» абун, гьагъаб аварагасул цинги я кьураб садакъа, я гьабуралъун нилъее Аллагьасул рахъалъан щибгӀаги пайда букӀунаро. Данделъи гьабиги бигьаяб жо буго. Цинги мажгитал райги бигьаяб жо буго. Цогидаб жо гьабиги бигьаяб жо буго, бищун захӀматаб жо буго гьел хириялъун ругел чагӀаца малъараб жо гьаби. Гьеле гьеб буго жакъа бищун къваригӀаралъун бугеб жо. Гьеб нух къваригӀун буго нилъеца щулаго кквезе. Кин гьеб жакъа гӀемерав чияс абулеб буго, мисалалъе босани, нилъер Шамил имам, Аллагь жинца разилъаяв, цинги гьев Шамил киназего нилъер халкъалъе вокьула. Сундул рахъалъ вокьулев гъов? ГӀемерисезе вокьулев ватула гъосул цохӀого-цохӀо бахӀарчилъиялъе гӀоло. Нилъер Дагъистаналъ вахъиялъе гӀоло. Гьедин гуро гъов вокьизе кколев. Гьединан гӀемерал гӀадамаца абулев вуго, рачӀайила гъосе памятник базейила, гъов цинги кӀодо гьавизейила. Гьедин гуро Шамил имам кӀодо гьавулев. Шамил имам кӀодо гьавула, Шамил сундуе гӀоло къеркьолев вукӀаравали, гьеле гьеб жо гьесул мурад гьабун. Шамил къеркьолев вукӀана Аллагьасул калима тӀадегӀан гьабизе, ислам дин тӀадегӀан гьабизе, гьеб тӀибитӀизабизе. Гьеб гьес тӀалаб гьабулеб бугинчӀо жиндие памятникал рай, ялъунани жиндие цинги къадру-къимат жив вецци. Нилъееги гьеб рахъалъ гьес малъараб гьабунани щвела гьелъул бутӀа. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьел чӀахӀиял чагӀазул мурадалда хьвадизе. Расул эмен вукӀун вуго Нур МухӀаммад Дибирилан абун, дибирлъи гьабулевлъун вугев чи. Гьев Нур МухӀаммад Дибирас дибирлъи гьабун буго ТӀелеб, Къелеб, ГӀасаб, жиндир гӀумру дибирлъи гьабиялда ун вуго. Гьев Нур МухӀаммад Дибирасул цо васги гьев МухӀаммадул ЯгӀсуби, цо ясги йикӀун йиго. Гьей ясги хун йиго, гьев МухӀаммадул ЯгӀсуби ХӀасан устарасдасан гьесул адабалда, гьес малъаралъунги куцалъ хьвадиялдалъун кӀудияб даража-макъамалдаги щун, Аллагьас халкъ тӀобитӀиялде 15 гӀаналъунгеб соналъ тарбия гьабун буго гьес. Гьев 1938 ХӀасан устарасда цадахъ ункъо сон туснахъалдаги бан, ахиралда Дербент мажгиталда рухӀ босун буго гьесул. Гьесие кьун букӀун буго микьго сон. Ункъо сон дова туснахъалда бан буго гьес. 1942-абилеб соналъ, рагъул заманалъул май моцӀалъ, гьев Дибирасул МухӀаммад, МухӀаммадул ЯгӀсуби накъуллъун буго. Нилъер бусурбан тарихалъул гьеб кколеб буго гӀага-шагарго 1360-абилеб, 62-абилеб сон. Гьев гьавун вуго гӀага-шагарго 1825-абилеб соналъ, бусурман тарихалъул 1305-абилеб соналъ, холеблъун бугеб заманаялъ жиндир гӀумру букӀун буго 56 сон. Аллагьас 17 сон Дербенталъул мажгиталда цебе бугеблъун бугеб кӀудияв хабзалалъ вукъизеги вукъун, гьаб хӀукуматалъул жаниб тӀамураллъун ругел чагӀи мекъи тӀамун ругилан абураллъун бугеб заманалда, нилъер баракат щваяв МухӀаммад ГӀарифица 17 сон хабалъ барав чи нахъеги вахъун, тӀаса гъазамищ вукъана. Аллагьас гьесул баракат, ГӀабдурахӀман ХӀасул баракат, гьанир рачӀаразеги рачӀинчӀезеги нилъееги кидаго даимлъаги. Гьезул адаб цӀунизе, чӀаго ругезул, гьезул лъималазул, гьезул рухӀанияллъун ругел лъималазул адаб цӀунизе нилъее Аллагьас тавфикъ гьабиги. يعصب العسل نور البصيرات, нижер рекӀел къибла къалъараб къамар. Накъшубандил тӀарикъ тӀокӀун гьекъарав, камиллъи цӀикӀкӀарав муршид вукӀана. ХӀакъикъияб нухда халкъ тӀобитӀизе тӀалаб цӀакъ гьабурав устар вукӀана. Расуласул тӀарикъ чӀаго гьабизе чӀалгӀен тун хӀалтӀарав шайх вукӀана. ГӀелму, гӀакълу, гӀамал жиндилъ камилав, камалат цӀикӀкӀарав маъзун вукӀана. ХӀасан устарасул жиндир хирияв, тӀаса вищун тарав халифа вуго. ХӀикматал чвахулеб хирияб магӀдан, хехго ватӀалъана, хехго ватӀалъана къимат гьечӀого. ГӀулумал щущалеб Шамсул гьидаят тана гурищ дуца гьедин рукӀаян. ГӀасаб росу бакьулъ баккараб жавгьар, къимат гьабичӀого нахъе босана. Исламал дин ккар бугел чагӀаца мугъзада кверги цун витӀана гурищ. Аллагьасул вали, халкъалъул шайх, дуда къацандизе кинандай кӀвараб? Къваридаб заманалъ дуда бихьараб гӀакъуба-къварилъи кинан кӀочолеб? ХӀабибасул хӀадис бицун кӀалъала, халкъалъул Халикъас абун бугилан, жиндир валиясе зарар гьабурав гьалаг гьавичӀого тиларин абун. Гьесие зараралъе ургъалалазе ургъилал тӀаде щун гьел гьалаглъана. Гьесие къварилъи гьабурал чагӀи гьезие кин ккараб пикру гьабияв. Дуе щиб гьанже, Ясуб МухӀаммад, балагьалда рекъон макъам цӀикӀкӀила, балагьалда сабру дуца гьабидал, сабру гьабулезул ажру дищела. 1000-алда хадуб 330-ялда абилелъ мун жанив вукӀана, бищунго къваридаб рагъул заманалъ захӀматаб къварилъи дуца хӀехьана. Туснахъалда жаниб дуда аскӀосан ватӀа гьавун устар вачун унелъул, кигӀан чара тӀагӀун вукӀанадай мун, барахъ щола дуда ракӀалде щведал. Арав бакӀлъачӀого устар тӀагӀиндал, щиб хӀалдай букӀана дуде тӀаде щун? Туснахъалда жанив ункъго сонги бан, Дербент Мухьаммед машидалда мун накълулъана. Машидалда цебе бугел хабалалъ хирияб дур жасад жаниб букъана. Мун вукъулеб къоялъ дур кумекалъе ГӀабдуррахӀман-хӀажи вачӀун ватила. ХӀасан-ХӀилми дуе хӀалае вачӀун, вохун ватила мун хӀисаб гьечӀого. 17 сон хабалалъ бан хадуб, МухӀаммад ГӀарифас нахъе вахъана. ТӀаса гъазда нуши халкъалъул къутӀбу, Халид Сайфуллагьги гьалмагълъи ккана. АкътӀабазул Сайид Сайфуллагь къади, салам кьун мун щведал вохун ватила. Жиндие хирияв МухӀаммад ГӀариф, жинда аскӀов щведал цӀакъго вохана. Унгоха, гӀадамал, хӀисаб гьабия, гьалде щвараб балагь цоги бугодай. Къварилъи гӀун буго ГӀасаб росдае, цоцин устарасул зиярат щвечӀел. РакӀ къварилъарасе ургъел бикьизе, инсанго хутӀичӀо гьанже гьаб росулъ. ЦӀакъго хӀал батани керен чучизе, чини дагьлъана огь бухӀаяб дуниял. Динул исламалъул лъугӀи бихьани, лъилго ракӀ гъиларо дуниялалда. Гьал муъминзабазул басралъилъани, лъицаго гьарила гьанже хвайгиян. Эбел-эмен хварал лъималаздаса ятимлъана гьанже гьаб динул ислам. Хайри гьечӀо, вацал, гьаб дуниялалъул, хваразда урхъараб замана щвана. Балагьалъе хӀакъал хӀаят агӀарал хӀайванал нилъ нахъе хутӀулел руго. ХӀасадалъ квегъарал кумул махӀсарал килабазул цӀуна гьанже дуниял. РачӀа нилъ гӀодизин гӀалимзабазухъ, гӀадани беразул нур босизегӀан, курмулги угьдизин устарзабазухъ, ургьиса хӀухьалил хӀухь къотӀизегӀан. Нилъеда цересан хун ананиги, хвелго букӀунареб авлияазе, гьаб гӀаламалдасан накълулъаниги, назру къотӀулареб эзул нилъеде. Воре, адаб цӀуне устарзабазул, огь, бухӀаябилан ккезецин гурин, тӀобитӀине нилъеца малъараб зикру, эз балагьи тани талихӀ къарабин. Я мун цӀоб гӀатӀидав ГӀалламул гъуюб, гӀалам дур мулк буго дуца бижараб. Мун БетӀергьан вуго, ниж лагъзал руго, дур къадаалда ниж разиял руго. Мун гурхӀулев вуго, хӀукму дур буго, хӀалбергьун бугелъул гьарулеб буго. ГурхӀел гьаби, Аллагь, дуца нижеда, тӀаса лъугьа, Аллагь, мун нижедаса. Шайхзабазул адаб нижеца тедал, тавбу гӀаги, Аллагь, мунагьаздаса. Чури, Аллагь, дуца нижер мунагьал, гьал устарзабазул хӀурматалдалъун. Кидаго рецц, Аллагь, дуе даимаб, гьал шайихзабазда ниж данделъарал. Салат-салам лъеги, Аллагь, дур ХӀабибасда, гьесул ирсилал кьун ниж тӀоритӀарав. ЯгӀсуб ракӀалде щун хъварал алфазал пайдаяллъун гьаре ГӀасалиясе. Амин, ажмагӀин. МухӀаммадул ЯгӀсубияс ишара гьабун буго цо бакӀалда: في اليوم التاسع, ичӀабилеб къоялъ, من جمادى الآخر, жамадул ахир моцӀалдасан, سنة 1350-абилеб соналъ, حضر إلى قرية ГӀасаб, ГӀасаб росулъе вачӀанила, رجل, цо чи, من طرف الحكومة, хӀукуматалъул рахъалдасан. ومنعنا, гьес ниж нахъчӀванила, من الآذان, как рахӀиялдасан, وأبدى, гьес загьир гьабунила, العداوة, тушманлъи, ظاهرا, загьирго, مع أهل الدين, диналъул агьлугун цадахъ. عصمنا الله تعالى, Аллагьас нилъ цӀунагила, عن شرور الأعداء, тушманзабазул квешлъиялдасан, диналъул тушманзабазул квешлъиялдасан. ТӀоцебе гьасаб минбаралдасан как ахӀизе гьукъараблъун бугеб къоялъ ишараги гьабун, гьагъаб жо хъван батулеб буго МухӀаммадул ЯгӀсубияс. Аллагьас гьесул баракат нилъее насиб гьабиги. МухӀаммадул ЯгӀсубияс гӀемераблъун бугеб тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ вагьабиятазда данде тӀахьал гьаруна. Гьес гьабураблъун бугеб тӀахьаздасан ккола «كنوز الأمان من فتن الزمان» абураблъун бугеб кӀудияб тӀехь буго. Нахъеги «أجوبة العسلية لأسئلة الهركوني الملقوب» илан абураб. Гьаракуниса МухӀаммад Рашидил МухӀаммадие, ГӀабдурашидил МухӀаммадие данде гьабураблъун ругел суалазул хӀакъалъулъ гьабураблъун бугеб тӀехь буго. Ал-Малкъубил абулеб жоялъул магӀна ккола жинда вагьабиябилан абун тӀокӀ цӀар жинда абурав. Цогиги вагьабиязда данде гьабураблъун бугеб тӀехь буго «الأجوبة البهية في إثبات شفاعة خير البرية», кӀудияб тӀехь буго. Нахъеги гьабураб тӀехь буго «فرائد وهبية في رد شبهات الوهابية» илан абураб. Цоги халатабго назму буго «في حق أشراط الساعة», къиямасеб къоялъул гӀаламатазул хӀакъалъулъ гьабураб. ХӀумад-афандияс абун буго, قدس سره-яс, устар ХӀасаниндасагицин тӀахьал гьаризе цеве кколев вугилан, кколев вугилан жинда гьавилан абун. Нахъе вукӀаравани, гӀолохъаналъун вугев, 57 соналъул гурони гӀумру гьечӀевлъун вугев чи, чанги пайда гьабилаанха нилъее. Аллагьас гьев хун ананиги, гьесул пайдаялдасан нилъ махӀрум гьаругеги. Нахъеги цо абизин, ГӀабдурахӀман-хӀажиясдасан, ХӀасан-афандиясдасан, Дибирасул МухӀаммад ЯгӀсубиясдасан пайда щвараблъун ругел, церетӀураблъун ругел муридзабилъун рукӀун руго гьанив ГӀабдулла ГьитӀинил МухӀаммад абулевлъун вугев жагьилчи. ХӀасан-афандияс абун буго, ГӀалиюнил Хавасасде рагьу-рагьаравлъун вугев чи вугилан абун. Нахъеги вукӀун вуго гьанив ШагӀбанил МухӀаммадилан абулев, Будун ХӀажиявилан нилъеца абулев, 35 соналъ чӀобого гӀаса будунлъи гьабурав кӀудиявлъун вугев гӀалимчи, ХӀасан устарас жиндир гӀелмалъе ижазаги кьурав, Жабраил афандиясулго мурид ккола гьев Будун ХӀажияв. Сапула къадиясда данде баралъун вугев заманалъ ХӀасан афандияс жиндир ШагӀбанил МухӀаммадие Накъшубандияб тӀарикъаталъул изну бокьун бугилан абураб мехалъ, дуца жинца духъе кьураблъун бугеб куцалда гӀелмуялъе, загьираблъун бугеб гӀелмуялъе ижаза кьейилан абун, Сапула къадиясда нахъеги вилълъун, хъвараблъун бугеб ижазалъул кӀудияблъун бугеб тетрадигӀанаблъун бугеб жо буго гьев ШагӀбанил МухӀаммадие. Нахъеги Къурбан ХӀажиявилан абулевлъун вугев чи, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул, ХӀасан афандиясул, МухӀаммад ЯгӀсубиясул мурид, МухӀаммадул ЯгӀсубияс хъвалеб буго ХӀасан афандиясухъе, Къурбан ХӀажияв хвараблъун вугев къоялъ. Устарила, Къурбан ХӀажиясе Мункар-Накирасул гьикъи бачӀинчӀила, щиб хӀикмат дадилеб бугилан абун. Жавабалъе хъвалеб буго: «Валлагьила, дир вас, жинда лъаларила, ахирияб хӀухьелалда къулгьу цӀалулевго лъугьун ватизе бегьулин», – абун. МухӀаммадул ЯгӀсубияс гъосда аскӀов вукӀаравлъун вуго чи цӀехун вуго, ХӀажасул дибир, дибирлъун гӀаса вукӀарав кӀудияв гӀалимчи, гьес абун буго, ахираб хӀухьел къулгьу цӀалулего босайилан Къурбан ХӀажасулин абун. Нахъеги вукӀун вуго ГӀабдурахӀман ХӀажасул, гьезул баракат щварав чи МухӀаммад ГӀали ХӀажияв, Вали Къура МухӀаммад ХӀажияв, Вали Къура МухӀаммад ХӀажиявги Жавраил афандиясухъе щваравлъун вугев чи вуго. ГӀабдурахӀман ХӀажиявги Вали Къура МухӀаммад ХӀажиявги Жавраил афандиясухъе щвараб мехалъ, Жабраил афанди имамлъунги вукӀун, кӀиялго хадур чӀун как балеб мехалъ, салам кьун бахъараб мехалъ, Жабраил афандияс абун буго: «Дуца гьав Къура МухӀаммадида щайила абулареб, цебесеб кӀиябго ракагӀаталъулъ гьадин хӀузур цӀунун вукӀайилан?» цӀакъ лъикӀаб букӀилаанила, хадусеб кӀиго ракагӀаталъулъги гьадинан хӀузур цӀунун хутӀун рукӀаранилан абун. ЛъикӀасул Ражабил абулев вугев чи, гьев кӀудиявлъунги мурид, Ибрагьим ХӀажиявил абулев вугев чи, Шарабай ХӀажи, ахиралда нилъер гӀумруялда вукӀаравлъунги БичӀчӀилан МухӀаммад. Жиндир мунагьал ахчав Билалги дунги гьаб бакӀалде, наяб лъихьун гьаб бакӀ кколохъ вукӀана ИчӀилан МухӀаммад. Цо къоялъ щваравлъунги заманаялъ гъос абуна, дагь унтаравлъунги бетӀералъе унти лъугьун букӀана гъосул. Гьединавлъунги жив загьир гьавулев чиги вукӀинчӀо, жив гьадав рагъида гӀодов чӀун вугевлъунги заманаялъ, гьадаб тӀохил рагӀалда букӀана какикьа тӀамуравлъунги ганчӀил гьавураб. Жинда дон витӀун гьадаб ГӀабдурахӀман ХӀажи вихьана жиндир беразда, халатаб заманаялъ гӀодов чӀун вукӀанила, жив досухъ балагьичӀого гӀодов къулун вукӀанила, кӀиабизе эхетун бер балагьаравлъунги заманалъ цевеса тӀагӀун ватанин абун. Гьедин-гьединавлъунгел устарзабазул баракат щваравлъунгел чагӀи рукӀана. Нилъер районалдаго Аллагьас гьезул баракат нилъер насиб гьабиги. بسم الله العظيم، حمدا لله، хедалги чӀагоги мун гурев гьечӀо, салат-салам лъеги аварагасда, асраразул манбагӀ МухӀаммадида. Элда хадуб хъазин дагьал рагӀаби, ГӀабдуррахӀман ХӀажи хедал рехсарал, ургьиб кереналда картӀал рахъидал, угьун риччан тарал алфазал ругин. ХӀажи хванин абун хабар рагӀидал, магӀил гӀорал чвахун чарлъана берал, устар вукъиялъул къиса бинчиндал, кин гьекъел тӀурана тӀалибзабазул. Икълималъул къутӀбу цевеса индал, сабру гурищ хвараб нижер ракӀазул, къулубазда щолеб шамсул магӀрифат, щинкӀун аравищха мунги цевеса? Судурал кьабулеб къамарул гьуда, арабищха дур рухӀ гӀилиюналде, гьидаят чвахулеб бахӀрул гьидаят, вахъаравищха мун доб агӀлаялде? АрвахӀазул эмен ракьулъги вукъун, къоял киндай инеб абдуналалда, тӀарикъаталъул хан хабалъги вукъун, сардал кин рогьилел гьаб муридзабаз. РакӀал чӀаголъулеб маул хӀаятал, хӀавал хун сверухъе къачӀан рагӀула, гӀулумазул сайид инсанун камил, жиддаязул росулъ рещтӀун рагӀула. Накъшубандил тӀарикъ тӀатарав шайих, щварабищха дуе касул маният, ГӀабдуррахӀман ХӀажи хӀавал мадугьал, мунги ракьулъ лъураб бакъул дунивал. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تلا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьаб данделъиялъе цинги рачӀинги, рачӀун нахъе ин гуребги, цинги гьалдаса хасаб пайда босизе, цинги гьаб ракӀалда чӀезабизе, цинги гьалда релълъаралъун бугеб цоги бакӀалда гьабизе, цинги гьабизе нух малъиялъе аслулъун букӀине, цинги гьалдаса кӀваралъун бугеб пайда босизе, балагьиялдалъунги гӀенеккиялдалъунги, гьаниб жаниб гьабуралъун бугеб данделъиялдалъунги, гьалдаса цинги хадусеб заманалъеги хал гьабилъун букӀине Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Цинги рачӀин ин гуребги гьалдаса цинги кӀваралъун бугеб пайда нилъер букӀине ккола, букӀунеб хӀалалъе ургъизеги ккола, къачӀазеги ккола. Дица бицина, цинги исламиялъул бугеб жамагӀаталъул, исламиялъул бугеб хӀукуматалъул, цинги исламалъул, диналъул вац халкъалъул цоцазда гьоркьоб бухьин букӀунгутӀиялъе, Къуръаналъ абулебги ккунгутӀиялъе, аварагас бицунебги къабуллъунгутӀиялъе, цинги нилъ гьадин тӀутӀун ратӀа-ратӀа рукӀиналъе, цинги исламияб гуреб гьелъул тушбабаца хӀалтӀизарулелъун ругел, исламалъ тӀалабги гьабулеб, Къуръаналъ нилъедаги малъулеб, нилъеца хӀалтӀизе гьаруларелъун ругел ошибкаби дица бицина. Нилъ гьелде кантӀун рукӀине, нилъеца ракӀалдаги кквезе, гьел ошибкаби тун, цинги Къуръаналъ малъухъе, аварагас малъухъе хӀалтӀизе. Гьеб исламияб жамагӀаталъулъ бугеб загӀиплъиялдасан ккола тӀоцебе: الاختلاف بين السنة والشيعة. Исламалъул чагӀилъунги жал рукӀун, суннаталъул агьлуялда, гьединго шигӀат абулелъун ругел цоги исламиялда ругел, агьлу-суннат гурелъун бугел цоги чагӀазда гьоркьоб бугелъун бугеб ихтилаф, разногласие, батӀалъи, данделъунгутӀи, куфруялъул халкъалъ нилъедаса босулеб пайдаялъе хӀалтӀулеб жо тӀоцебе. والاختلاف بين الحكام والشعوب, гӀаммаб халкъалда гьоркьобги тӀад ругелъун ругел хӀакимзабаздаги гьоркьоб бугеб данде ккунгутӀи кӀиябго. والاختلاف بين حكومتين, кӀиго хӀукуматазда гьоркьоб, исламалъул туркал рукӀа, персал рукӀа, цогидал нилъер мадугьалзаби рукӀа, хӀукуматазда гьоркьоб бугеб данде ккунгутӀи, цоцал ричӀунгутӀи, цоцаде гьечӀеб бухьен. Гьебги куфруялъ хӀалтӀизабулеб нилъедаса босулеб пайда. Гьединго буго цоги исламалъулъ ругел гӀунгутӀаби, халкъалда гьоркьоб гӀагарлъи, тухумазда гьоркьоб бугелъун бугеб тӀей, рагӀи данде ккунгутӀи, пишаялъул гӀахьаллъунгутӀи, والاختلاف بين العلماء والحكومة, гӀалимзабазда гьоркьоб бугебги, хӀукуматалда гьоркьоб бугебги бухьен гьечӀолъи, данде ккунгутӀи. Хадусебги буго الجهل والأمية, халкъалъулъ бугеб лъангутӀи, умматалъул бугеб, цинги исламияб гьечӀеб лъай. التي تكاد تستودع كل المسلمين, кинаниги бусурманчиясде гӀамлъизе кинавги чиясул жиб батулеб гьеб лъангутӀи. Гьелдасанги босула куфруялъул хӀукуматаца пайда. Хадусебги خمول الروح وذبول المعرفة. Цинги Аллагьги, Аллагьасул Къуръанги, халкъалда жаниб битаралъун бугеб аварагасул суннатги халкъалда лъангутӀи, рухӀияб нахъе ккей. وفقدان الوعي, дуниял тӀад бугелъун бугеб рукӀа-рахъин, лъикӀаб квешалъун бугеб жо халкъалда лъангутӀи. Хадусеги ترك الدنيا كلية, диналъул рахъ цебе гьабун, дин абулелъун бугеб жо батӀайса бичӀчӀун, тӀубан дуниялги тун, нахъа рокъор гӀадин чӀун рукӀин халкъ. والتعلق بالآخرة والعمل لها, гӀицӀаб ахираталда бухьин бугебщинаб жо хӀалтӀун, гьелъе гӀамал гьабун чӀей. Гьебги нахъе ккей, гьебги буго хӀалтӀизабулеб куфруял чагӀаца нилъедаса босулеб пайда. Нилъ цереккезе гьукъи. Хадусебги буго الضعف فيهم, халкъалда жаниб бугелъун бугеб халкъалъул загӀиплъи, нахъе ккей, гьезул янгъизлъи. دكتاتورية الحكام, тӀад ругелъун ругел чагӀазул диктаторият, والاستبداد, гьеб ккола деспотизм, халкъалдехун бугеб, الشامل, кинабго рахъалъ бугеб. Исламалда жаниб хӀукуматалъ тӀад ругелъун ругел халкъалъ хӀукуматалъ хӀалтӀизабулеб. Хадусебги, عدم أمن الطرق وانقطاع المواصلات إلا بقدر قليل, дагьаб къадар гурого, исламалъул хӀукуматазулги, исламалъул жамагӀатазулги, аскӀор ругелъун ругел мадугьалзаби, росаби, шагьаразулги гьоркьор связь гьечӀолъи, нухал рагьаралъунги гьечӀолъи, нухал божаралъун гьечӀолъи. Нилъедасан, исламалдасан, исламалъул агьлуялдасан хӀукуматалъ, куфруялъул агьлуялъ босулеб пайда. Гьединго халкъалда жаниб сихӀат, больницаби чӀунтизе тей, халкъалъул унтабазул, гьединго вабаалъул, тӀагӀуналъул, цоги-цоги рахунел унтабазул кӀвар гьечӀолъи, гьезда хадур лъугьунгутӀи, халкъ унтизе биччай, халкъ хвезе биччай. Исламалъул жамагӀат дагьлъизе, гьеб халкъ исламалда тӀад хӀукуматалъ толеблъи, гьелъе нахъе ккей хӀалтӀизабулелъи. عشرات الألوف في كل وجبة, кинабниги нухалъ бачӀаралъунги вабаалъ, бахунелъунги унталъ исламалъул жамагӀат хвезе биччай, жиб-жиб бачӀанщинахъа анцӀ-анцӀ азар-азар чи. Хадусебги خراب البلاد, гьединго шагьарал чӀунти, рачӀого, нухал рахъичӀого, цоцадехун бухьен къотӀизе тун лъугӀизе тей, рикӀкӀадаса бакӀал жахӀалго тей. وانسداد الأنهر, рачӀунелъунги гӀорал къан, рахъал рахъичӀого, хурал ретӀичӀого, цинги бецел гьеб цӀуничӀого тӀаде цоги-цоги бакӀал чӀунтизе тун, халкъалъул къуват хадуб гъолареб хӀал гьаби. وقلة المزارع, бекьулеб хурги бецулелъунги бакӀги милклиялдаса бахъун, халкъалда кодоса ун, рехун толеб хӀалалде тӀами. الفوضى في كل شؤون идарати кинабниги исламалъул идара гӀуцӀиялда жаниб, цинги монархия хвезе тей, гьеб данде ккун низамалде жал риччангутӀи. Гьал гӀемерал руго гьанса гъоркь гьадиналъун ругел, куфруялъул хӀукуматаса исламалъул чагӀи данде ккезе гьукъун гьезда жаниб разногласия ккезе хӀалтӀизарулел гьал щинал жал. Гьагъалъул гӀаксалда Къуръанги бачӀун букӀун, гьелъул гӀаксалда исламги суннатги бачӀун букӀун, нилъеда шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб жоги гӀакс букӀун. Мисалалъе, وقد كان الكتاب يذكر بعد كل نقطة ضعف, гьаб кинабниги исламалъул жамагӀаталъул загӀип гьаб бакӀал рицун хадур, гьаб исламалъул къанун, закон буго بالعكس, гьаб бицаралъул гӀаксалда. فاللازم إبقاء المسلمين في جهلهم, куфруялъул халкъалъ исламалъул жамагӀаталда тӀад гьабула гьел чӀезаризе гьеб гӀадамазул жагьиллъиялда, حتى لا ينتبهوا, гьеб халкъ кантӀичӀого букӀине, ургъичӀого рукӀине жодор диналъул хӀакъикъаталде, Къуръаналъул малъа-хъваялде, суннаталде. Мисалалъе, يأمرهم بالاتحاد, исламалъ, Къуръаналъ, хӀадисалъ абулеб буго исламалъул жамагӀаталда иттихӀадалдалъун амру гьабулеб буго цолъа нуж. والألفة, гьудуллъиялда, вацлъиялда рукӀа нуж. ونبذ الفوارق, къукъаби ратӀа-ратӀалъи, рикь-рикьи, гьел жалго те нужеца. Къуръаналда буго аят гьелъул хӀакъалъулъ: «واعتصموا بحبل الله جميعا», нуж кинацаго Аллагьасул Къуръан щулаго нужеца ккве, гьелъ малъухъе рукӀа, цохӀого рагӀиялда, цохӀого бисаялда диналъул вацаллъун рукӀа. Гьеб гьедин рукӀинчӀого рукӀине куфруялъул халкъалъ кутакалда кӀвар кьола гьал ратӀа-ратӀалъизе, жодего бигьа букӀине нилъ жодо бокьухъе гьаризе. Гьединги, ويأمرهم, нилъеда амру гьабулеб буго Аллагьасул Къуръаналъги хӀадисалъги, بطلب العلم, гӀилму тӀалаб гьабеян. ХӀадис буго: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة», кинаниги бусурманав чиясдаги бусурманав чӀужуялдаги 15 сон бан балугъалде вахине гъорлъе лъугьине кколила исламияб лъаялдалъун, хӀарамабги лъалев, хӀалалабги лъалев, жинда тӀадабги лъалев, жиндир тушманги лъалев, жиндир гьудулги лъалев хӀалалда. Нилъеда кӀвар кьола капураз, гьеб исламалдаса ватӀалъун, исламияб лъай гьечӀого лъугьине гьев булугъалде жодо бокьараб школалъул образованиялда, лъаялда, куфруялъул нухалда. Хадуги, ويأمرهم, нилъеда амру гьабулеб буго исламалъ, Къуръаналъ, بالوعي, дуниялда бугелъун бугеб лъай, халкъалъул рукӀа-рахъин ккургазур гӀатӀид гьабеян. Къуръаналда буго: «فسيروا في الأرض», нуж ракьалда киса-кирего хьваде, нужеца тӀалаб гьабе, халкъалъул рукӀа-рахъин лъазе гьабе, халкъалъул тарбия, халкъалъул цинги лъикӀаб квешалъун бугеб жо бичӀчӀизе гьабе. Гьеб бичӀчӀизе гьукъула нилъеда къотӀи гьукъун, цинги жодорго телевизор, жодорго радио, жодорго газета, жодорго журнал нилъеда рагӀизе гьабун, гьелда къокълъизарун. ويأمرهم, нахъеги амру гьабула нилъеда исламалъ, Къуръаналъ, بطلب الدنيا, дуниял тӀалаб гьабейиланги. Рукъалъул бокӀнахъ вукӀа, 25 каки бан чиялги рихьулареб, гъазда мунги вихьулареб бакӀалда абун абуларо. Къуръаналда буго: «ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة». Дуниялалдаги, Аллагь, дуца нижее лъикӀлъи кье, магӀишатги берцинаб хӀалалаб моцӀиги, ахираталдаги дуца нижее гьелдаса къураб гьечӀеб магӀишатги, ахиралда алжанги лъикӀ гӀамалги кьейила. Гьеб кӀиябго рахъ цӀунизе ккола исламалъ. Гьеб куфруялъ нилъеда тӀад гьабула цохӀо каки бан бокӀнахъ рокъо чӀезе, къотӀи рахъинчӀого, цинги дуниял тӀалаб гьабичӀого. Гьединги буго, нилъеда амру гьабула мушавараялдалъун, кинабниги рукӀа-рахъиналъулъ, магӀишаталъулъ букӀа, ахираталъулъ букӀа, гӀилму тӀалабалъулъ букӀа, мушавара дандерилъун ургъе, гьоркьо бай, цинги цохӀого рагӀудалъун, цохӀого пишаялдалъун хӀалтӀе данделъунилан. Къуръаналда буго: «وأمرهم شورى بينهم». Гьеб аят буго мушавараялъе, дандерилъунелъ ургъиялъе. Дун халалъулев вугин. ويأمرهم, нахъеги нилъеда амру гьабула исламалъул жамагӀаталда Къуръаналъ, بتأمين السبل، ففي القرآن, кинаниги исламалъул хӀукуматазеги, исламалъул росабаздаги, исламалъул диналъул вацазда гьоркьоги нухал рукӀа рагьараллъун, нухал рукӀа божараллъун, цоцазда тӀаде гъоркьеги хьваде, диналъул вацлъиги лъазе гьабе, цоцалъ гӀахьаллъейилан. «فامشوا في مناكبها» абуралъун буго аят буго гьелъул хӀакъалъулъ. Нахъеги нилъеда амру гьабула Къуръаналъ: «بمعاهدة أبدانهم وصحتهم», нилъер чурхдулги цӀуне, сахлъиги хӀалтӀизе гьабе, тохтилъиги хӀалтӀизе гьабе, гьебги гӀилму буго, гьелъухъги кири буго, гьелги нужеца цӀунейилан. «إنما العلوم أربعة», гӀилму буго дуниялалда нилъеда шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб ункъо. Фикъгьи, динул исламалъулаб лъай цо, дин цӀунизе букӀине нилъеда лъазе кколеб чара гьечӀого тӀоцебе. КӀиабилеб гӀилму, тӀиб тохтурлъиялъул гӀилму, чара гьечӀого дин гьабизе ккани чурхдул цӀунизе ккеялъ. Хадуги буго нахӀву, гӀараб мацӀги, Къуръаналъул мацӀги цӀунизе, грамматика лъазе. Хадуги буго нужум, бакъмацӀалъул гӀилму, гӀадамал нухда тӀуритӀизе заманаги лъазе, как-кӀалалъул гӀужалги лъазе. Гьаб ункъабго гӀилму чара гьечӀо, инсанасулъ букӀине тӀадаб буго. Хадуги нилъеда амру гьабула динул исламалъ, Къуръаналъ, хӀадисалъ: «بالعمران», минабиги рай, гьелги къачӀей, гьелги берцин гьабе, рацӀцӀалъиги гьабе. Нахъа рокъоги чӀа, рахчунги рукӀа, чороклъиялда гъорлъги рукӀа абуларо. وخلق لكم ما في الأرض جميعا, нужее гӀоло бижун бугила ракьалда бугебщинаб жо, нужеца тӀалаб гьабейила, нужеца гьеб къачӀейила, нужеца гьеб хӀалтӀизе гьабейила хӀалалаб нухалдасан. Хадубги нилъеда амру гьабула гьеб Къуръаналъ, гьеб хӀадисалъ. بالنظام, ففي Къуръаналда буго, من كل شيء موزون, кинабниги жо нилъеца абулебги, нилъеца гьабулебги, кинабниги жо низамалда, роциналда, къагӀидаялда гьабейилан. Нилъ ратӀа-ратӀалъун рукӀа, нилъ щущан рукӀа, цоцазда дандеги щоге, цоцазда гьоркьоб жоги баге абуларо. Гьеб данде щвечӀого рукӀиналъе хӀалтӀула хӀукуматал. وفي الحديثалда буго, ونظم أمركم, нужер кинабниги лъун бугеб иш нужеца гӀунцӀун, роцатӀа, рокъотӀа гьабейилан. Хадубги нилъеда амру гьабула بقوة الاقتصاد, экономика, халкъалъул рукӀа-рахъин берцин гьабе, гьоркьохъеб къагӀидалда гьабе, хвезеги гьукъе, исраф гьабизеги гьукъе, хӀарамалъун бугеб жалги те, хӀалаллъун бугеб нухалдаги ругьун гьаре. من لا معاش له لا معاد له, хӀадис буго, жиндие дуниялалъул рукъ берцинго къачӀаларев, гьеб магӀишаталъеги рукӀа-рахъин тадбир жинхъа бажаруларев чи, гьев чиясул ахираталъе магӀад, гьеб къачӀаги гьесул букӀунарила, гьевги гьесухъа лъугьунарила. ويأمره, нахъеги нилъеда амру гьабула Къуръаналъ, بقوة الجيش والسلاح, нилъеца ярагъги гӀуцӀе, нилъеца боги къачӀай, тушманги нилъеца хӀинкъулеб хӀал гьабе, тушманасул загӀип гьалахъаги лъазе гьаре, гьесда дандаги хӀалтӀе. Къуръаналда буго, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة, нужеца къачӀай тушманасда данде нужер хӀал кӀваралъун бугеб къуват, загӀипго рукӀунге, гьесулъа хӀинкъараб хӀалда рукӀунге. Хадубги нилъеда амру гьабула باحترام المرأة, чӀужугӀаданалъул кутакалда хӀурмат гьабе, гьей гӀаданалъул адаб гьабе, гьей чӀужугӀадан жан ячиялдалъун. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف, чӀужугӀаданалъ росасе, вацасе, бихьинчиясе гьабизе кколел гӀадиналъун ругел адабал нужеца чӀужугӀаданалъеги гьаризе тӀадал руго, гьаризе бихьизабун буго абуралъун буго хӀадис буго. Бегьуларо гьеги инжит гьайизе, бегьуларо гьеги къварид гьайизе. Гьелда хӀалги зулмуги гьабизе. Гьеб чӀужугӀадан къварид гьайи шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб букӀин халкъалда бичӀчӀизабун, хӀукуматалда нилъеда жаниб нух бахъула. Абуларо шаргӀалъ из чӀужугӀадан кӀодо гьае, гьелъул хӀурмат гьабе, гьелъул адаб гьабеян гурунани. ويأمرهم بالنظافة, амру гьабула нилъеда нахъеги рацӀцӀалъиялдалъун Къуръаналъ. ХӀадисалда буго, النظافة من الإيمان, рацӀцӀалъи иманалдасан бутӀа кколилан. Кинабниги черхалъулъги, гӀадамасул рукӀа-рахъиналъулъги, нухазулъги, цинги кинабго рахъалъ исламалъ рацӀцӀалъи тӀалаб гьабула. Абула, рацӀцӀалъи бугила алжаналдаса бачӀаралъун бугеб жо. Гьал нилъеда тӀалаб гьабулеб, Къуръаналъ тӀалаб гьабулеб жо нилъеда жив-жив чиясда ракӀалдаги рукӀине ккола, кӀалалъ лъаларесда малъизеги ккола, гьагъаб, цинги исламалъул тӀалабал жив-жив балугъалде вахаралъун вугев чи гьал тӀалабаздалъун, гьал жал жинда лъалелъун исламалда жанив вукӀинеги ккола. Аллагьас гьадиналлъунги данделъабаздасан пайда биги росизе, цинги лъикӀаллъунги мажлисалги гьаризе, нилъер квешал мажлисал чурулеллъун гьавги букӀине Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. ГӀабдурахӀман-хӀажи хун рагӀараб лъунгеб заманалъ Сайфулла къадияс хъвалеб буго ХӀасан-афандиясухъе зигараялъул кагъат, гьеб кагъаталда гьоркьосан цо дагьал рагӀаби нужее цӀализин. إني كنت, дун вукӀанила, في قلق ووحشة, кутакаллъун бугеб, живго жиндаго рекӀелгъей гьечӀого хутӀиялъулъ, ولهفان, кутакаллъун бугеб захӀмалъиялъулъ, متحملا أحمال كدرات الزمان, заманаялъул хӀабургъабазул гьирал раччулевлъун вугеб заманаялда, إذ نعاني بعض الفقراء المحبين, жиндир рокьулев жул цояс жинда эв хвей бицанила. بانتقال أستاذكم, нужер устар, дур устар накълулъи, شيخنا, нилъер шейх АлхӀажи ГӀабдурахӀманил Накъшбандийил ракълулъи бицанила. أبل الله مرقده, гьесул вегараб бакӀ Аллагьас хӀеккинабигила, بألطافه السرمدية, даимаб Аллагьасул гурхӀелалдалъун. من محل الكدرات, киналниги захӀмалъалабазул рокъосан, إلى دار الكرامات, хиралъалабазул рокъове накълулъи бицанила. فغشي علي, жив лъавудаса анила. بحلول الأسف, пашманлъи тӀаде щвеялдалъун, الذي, гьедин гьеб пашманлъи, كنت أعهده, дида лъалеб букӀараб, حيث لم يقع لنا شبيه بعده, гъов хун тун хадув гъосул бакӀалда чӀезе гъосда ралъдалъунги чи гьечӀолъи. فاستعذت, дица Аллагьасдасан цӀуни гьарана. بالله من شرور أنفسنا, нуфусазул квешлъабаздасан, وقلت, дицаги абуна: اللهم إني أعوذ بك, дица дудалъун цӀуни гьарула, Аллагь, من مقام الكذابين, гьересичагӀазул макъамалдасан, وخيبة الصالحين, лъикӀал чагӀазул чӀваву хутӀиялдасан. ФастаржагӀтуллагьа, дица Аллагьасде буссине гьабуна, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀунилан абун, фима налана, нилъеда щвараб балагьалъулъ. Валлагьу, Аллагь дила, фил умури, умуразулъ, хӀасбуна, нилъее гьавулев вугила, ва мугӀинуна, нилъее квербакъулев вугила, ва тигьна, лъунила, билхӀирати, хӀайранлъиялдалъун, мин гьазал фазагӀи, гьаб кӀудияб лъунги хӀинкъиялдасан, ва жазагӀна, нилъги рахӀатхун лъугьанила, гӀалайгьи, гьелда, бикайфа ла лайса фавкъагьу жазагӀун, тӀокӀа тӀадехун пашманлъи гьечӀелъунги куцалъ. Фасаббаракумуллагьу тагӀала, Аллагьас дуе сабру гьабиги, гӀалал масаиби, балагьазда, литафузу гӀиндаллагьи бил ажри ва саваб, Аллагьасда аскӀу дуца кӀудияб лъун бугеб кверщел лъикӀлъи босизе. Ва гъафараллагьу лакум, лагьу ва лагьум, Аллагьас гьесулги нужерги мунагьалги рахчиги, ва лижамигӀил муъминина, киналго муъминзабазулги мунагьал рахчаги, магъфиратан, мунагьал рахчиялъ, турисур ризвана, Аллагь разилъи тӀад гьабулеб. Ва жагӀалагьу ва ийяна, гьевги нилъги гьариги, фи равхӀин ва райхӀанин, рахӀат-эркенлъиялда, фи дарил жинани, алжаналъул рокъо. Амин. Ва къад кана къуддиса сирругьу, вукӀанила ГӀабдурахӀман-хӀажи, къутӀба мадари дини вал гьидая, динги гьидаятги жинда тӀад баралъун вугев чи, ва шамгӀа манарил истикъамати, истикъамалъул минараялъул гвангъинлъуги вукӀанила, манбагӀан ли анварил лагьутия, лагьутияб нуразул иццлъунги вукӀанила, ва мишкатан ли фуюзатир раббания, Аллагьасул файзалъул чирахълъунги вукӀанила. Ва къад гӀазза гӀалайя, валлагьи, Аллагьас хӀаги дие гьеб цӀакъ захӀмалъанила, айюгьал махдум, я кӀудияв. Накълагьу, гьев накълулъи, ва тирхӀалагьу, гьев къокъи, ила хӀазирати къудси ман истава гӀаршагьу, жиндир кӀудиявлъун вугев, ханлъиялда вугевлъун вугев Аллагьасул рахъалде гьев къокъи захӀмалъанила. Ва саимту минад дагьри, заманаялдасанги жив чӀаргӀанила, багӀда ан самигӀту нагӀягьу, гьев хев рагӀидал, ва ин кана залика гӀабасан фил хӀакъикъаталда гӀададасеб букӀаниги, валав гӀиндал мункириназда аскӀу минал фасакъатазда аскӀуги, гӀабасаблъун букӀаниги. Таббан лиддагьрин, заманаялъе квешлъи батагила, хӀаррамана, ниж махӀрум гьавурав, мин руъятигьи, гьев вихьиялдасан, сумма ахӀрамана, нилъ махӀрум гьавурав, битафрикъи, гьесдаса батӀа гьарун, киннигилаха, инналлагьа субхӀанагьу, анналлагьа субхӀанагьу ва тагӀала, ламма къала фи мухӀками танзилигьи, жиндир Къуръаналда Аллагьас абидал, тилка, гьеб ахираталъул рукъ, аддарул, ахираталъул рукъ бугила, нажгӀалугьа, дица жиб гьабулеб, лиллазина ла юридуна гӀулувван фил арзи ва ла фасада. Дуниялалда тӀадегӀанлъиги фасадлъиги бокьуларел гӀадамазе гьабулеб ахираталъул рукъ бугилаха гьеб, вал гӀакъибату лил муттакъин, ахир лъикӀлъи Аллагьасда хӀинкъарал чагӀазе бугила. Арадаллагьу, Аллагьасе бокьанила, тахлиятагьа, гьеб гӀицӀлъизе, ливарисигьа, гьеб ирс босулевлъун вугев чиясе, фажазабагьу, Аллагьас гьев цӀаланила, ила хӀазирати, жинда аскӀове, бимакънатӀисил къудрати, къудраталъул макънатӀисалдалъун, гӀала услуби садати, жин садатазул къагӀидаялда, ва къадати, тӀадегӀан чагӀазул къагӀидаялдаги. БагӀда адаи сарфигьи ва гӀадлигьи, Аллагьас жиндир гӀадлу билълъанхъизабун хадуб. ЖагӀаланаллагьу ва ийягьу, Аллагьас нилъги гьевги гьавиги, магӀан набиййина ва сиддикъиналгун цадахъ, ва шугьадаи ва салихӀиналгун цадахъ, ва хӀасуна улаика рафикъа. Гьеб къиямасеб къоялда гьезулгун гьалмагълъи лъикӀилаха. Амин. Я МугӀин. Ва кайфа ла Щай, лима аннагьу ла будда лил камали, камиллъиялъе чара букӀунарила мин накъсин ва завалин, нукъсанлъи тӀаса ин гурого. Ва кана рахӀимагьуллагьу вукӀанила таракъа жив вахарав ила авжил камали, камиллъиялъул эхеде, бит тарбиялъулъ, бил жамали берцинлъиялдалъун, бит тарвизи нафсигьи, жиндирго нафс квегъун, алмутмаинна фи зилли вал инкисар, гӀодовегӀанлъи хӀакъирлъиялъулъ вал ифтикъаралъулъ. Кама гьува гьединаб шаънул акътӀабил абраразул, тӀадегӀанаблъун ругел къутӀбабазул, лъикӀал чагӀазул хӀал бугеб гӀадин. Аллагьас Сабула-къадиясулги, ХӀасан-афандиясулги, ГӀабдурахӀман-хӀажиясулги, МухӀаммадул ЯгӀсубиясулги баракат нилъеда тӀаса унги. Токуму кино. ХӀажица гӀадам давла-магӀарухъе бачӀинчӀо, мугӀрузул росабалъе гӀалам рещтӀаралдаса, ислам тун бахъияб жо гьелда цоги бахинчӀо. Бичасгун гъизабеги ХӀажил хирияб равда, Расулуллагь АхӀмадил равдату шариф гӀадин. Гьанже ХӀажил анварал ХӀасаниде рахана, ХӀасан гӀелмиясулги сифатал камиллъана, киналниги ахлакъал Расуласул лъугьана, рисалат ками гуреб камураб жо хутӀичӀо. ТӀолго Дагъистаналда тӀурукъалде ритӀана, тӀололго гӀуламаал инкар къотӀун руссана, гьесул анвараздалъун агьлуллагьал цӀикӀкӀана, Аллагьасде унеб нух гьесдасан загьирлъана, зулматалъул хӀужубал ракӀалдасан рахъана, зикруялъул анвараз зулматал гӀинзаруна, гьесул тарбияталда таманал чи рукӀана, гьесул заманаялда фатхӀу лъугьун букӀана, батӀа-батӀаяб рахъалъ тӀарикъ гьесда бухьана, ШугӀайб афандиясул гьесие изну букӀана, Гъумекиса Сайфуллагь балъго хутӀараб къутбу, ахир гьесул букӀараб макъам гьесие щвана. Накъшубанди, Шазали, Къадирияб тӀарикъат тӀубараб къагӀидаялъ ХӀасанида бухьана. ХӀалкӀолев Аллагьасул азалияб хӀукмуялъ кӀиабизе тӀадбуссун тӀарикъа цебе ана. ГӀелмуялъул камилав, гӀакълуялъул тӀубарав ГӀасаса МухӀаммадие гьес ижаза гьабуна. Гьидаяталъул нуралъ гвангъана ГӀасаб росу, тӀадбуссун тӀарикъ бачӀун чӀухӀана росабада. Расуласул наибас эркен гьабураб шагьар анварал тӀагӀиналде тӀадеги нур баккана. ТӀалаб гьабун ХӀажица хӀадур гьабураб тӀарикъ тӀадбуссун ГӀасай бачӀун Ясубида рещтӀана. Расуласе хӀалае ГӀали асхӀаб гӀадинан, ХӀасан афандиясе эв хӀалае вукӀана. ХӀалимав Аллагьасул ажал щвараб мехалда, Халикъасул ахӀкамал эзда тӀад рилълъанхъана. Авлияяталдаса рикӀкӀалъизе ккана, ХӀасан афандиясул араб бакӀ балъголъана. Азалиял ахӀкамал дуниялалда хьвадана, Ясубил хирияб рухӀ Дербенталда бахъана. Гьесул хирияб жасад гьениб ракьулъ букъана, бакъул нур гӀадаб гьумер дуниял тун накъболъана. Дуниялалда нур барав ХӀасанул ХӀилмиясул балъгого хӀадурарал муридзаби рукӀана. Хирияв Ясубица жиндир къоялда лъидал жиндихъ букӀараб рухьен ХӀумайдида бухьана. ХӀумайд афандиясги Аллагьасде халкъ ахӀун, илагьиял анварал шарабада рикьана. Расуласул тӀарикъат, ТӀагьаясул шаригӀат аслу къотӀизе БетӀергьанас биччачӀо, хӀакъикъияб тӀарикъат магӀарухъе бачарав. ХӀажил асарал жеги росабалъа тӀагӀинчӀо, камилал муршидзаби загьирлъарал росаби. Расулуллагь гьавурав Маккаялда релълъана, гьес таважуб гьабулел баркат бугел хӀужраби. ХӀабибасул хӀужралъун пикриялда букӀуна, урхъула шарабазда садатал загьирлъараб, гӀашикълъула ракьалда агъдабал тӀад хьвадараб, росабазул чӀухӀараб гӀестерил шара буго. КӀиго халифа вахъун халкъалда загьирлъараб, хадуб хирияб шара ХъехӀдерил росу буго. Расуласул тӀарикъат жанисан битӀараб, тӀаде хирияб росу хӀисабалде босани, Андихъ росу батула, ХӀумай жанив вахъарав ХӀумайдица аманат, кодобе кьурал чагӀи, гьезул масакинанги, росабада чӀухӀула, Аллагь, дур фазлу цӀобалъ гьидаят камун тоге, гьидаяталъул агьлу нижее тӀагӀун тоге, я Рабби, садатазул балагьи къотӀун тоге, гьезул фуюзатазул асарал тӀагӀун тоге, салатги салам лъеги хирияв Расуласда, дуниял гӀаламалъе нур бикьулев ХӀабибасда. Дибир ГӀабдулкаримица. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». صدق الله العظيم. Гьелъул магӀна ккола: «Дица я жинал, я гӀадамал рижичӀила дие лагълъи гьабизелъун гурони». Гьелда бан жиндие лагълъи гьабизе кколеб куц баян гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас халкъалъухъе илчизаби ритӀана. Баян гьаруна хьвадизе кколел куцал, гьабуна тарбия, малъана адаб. Гьеб малъулев чи, ай муршид, халкъ битӀараб нухде цӀалев чилъун ккана. Гьесул нух тӀарилъарал чагӀи муридзаби, ай Аллагьасде унеб битӀараб нух тӀалаб гьабулел, гьеб нух бокьулеллъун ругел гӀадамал ккана. Гьеб муршидасул нухдаги ун, гьел муридзаби тарбия босун хадусала, гӀелмуялъул имамзабиги, батӀиналъе тарбия кьолел муршидзабиги рахъана гьел чагӀаздасан. Кинавниги чи тарбияталъе бегьуларелъул, гьел муридзабазда гьоркьосан Аллагьасул рахъалъан цинги тӀадкъараб амру жидеца цӀунулеб, цинги иршадалъе бегьулев чи вихьизавуна. Гьединан гьеб иш, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас Абу Бакар асхӀабасдаги ГӀали асхӀабасдаги тӀадкъана. Гьелдасан байбихьана рухӀанияб тарбия кьеялъул рахъалъ накъшубандияназулги шазилиязулги аслу. МигӀражалъул сордоялъ Аллагьасдасан щвараб сирру аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Бакар асхӀабасул ракӀалде тӀуна. Гьелдалъун цогидал асхӀабзабазда гьоркьоб гьев киназдасанго тӀокӀлъана ва гьесдасан байбихьана накъшубандияназул силсила. Гьеб къагӀидаялъ цоцахъе кьун, щибго хиси гьечӀого, нилъехъеги гьеб щвана. Гьеб тӀадегӀанаб къиматаб иш жиндехъе щвараздасан ккола жакъа нилъ гьаб данделъиялъе сабаблъун ккараб, нилъее жиндир фуюзаталгун баракаталги чвахараб МахӀмуд-афандиясул маъзун, Жабраил-афандияс къвачӀараб щибго щаклъи гьечӀев камилав муршид ГӀабдурахӀман-хӀажи, рахӀимагьуллагь. РухӀанияб тарбия щвей ккола кӀиябго рукъалда талихӀ щвейлъун. Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى». ХӀакълъунго унго-унго талихӀ щвана жиндирго нафс бацӀцӀад гьабурав чиясе абураб магӀна. Тазкиятин абураб рагӀул магӀна ккола ракӀги рухӀги тӀолабго черхги Аллагь гуреб жоялдасан бацӀцӀад гьабилъун. Гьединго гьелъ жаниб бачуна шаргӀалда какарал пишабаздасан рикӀкӀалъи, реццарал пишаби гьарей, гьабейин абураб гьабей, тейин абураб тей, гъибат-бугьтан, жахӀда-хӀусуд, мацӀаби гӀадал гьел гурел какарал пишабаздасан рикӀкӀалъи. Гьал цере рехсарал пишабаздасан инсан вахъун кколаро камилав муршидасул кодосан гьесул тарбияталде лъугьун гурони. Гьев муршидасдалъун инсан мурадалдеги щола, Аллагь лъалеб макъамалдеги вахуна. Накъшубандияб тӀарикъат ккола Аллагьасде унеб нухазул бищунго Аллагьасде гӀагараблъунги, гьеб мурид тӀадегӀанал даражабазде щвезавиялъе бищунго биаяблъунги. Аллагь вокьиги рекӀелъ рехизе гьабула, шаргӀалъул загьираб рахъ цебетӀеялъе далиллъунги чӀола. Халкъалда гьоркьовги вукӀун, Аллагьасда ракӀ машгъул гьабулареб даражаялдеги ккезавула гьелъ мурид. ХӀасилул калам, киналниги лъикӀлъабиги тӀаде цӀалеб, квешлъабаздасан инсанги цӀунулеб жо буго тӀарикъат. Гьелъие гӀолойин устарги кквезе тӀалъулеб, устарасул кумекалдалъун напсалда тӀад хӀалтӀизеги кколеб. Жакъа къоялъги нилъеда гьоркьоб камун гьечӀо гьеб даражаялде нилъ рахъинарулел камилал устарзабаца ижаза кьун, халкъ битӀараб нухде тӀоритӀулел муршидзаби. Гьеб тӀарикъаталдасан бугеб пайдаги гӀемераб буго, цойгидал тӀарикъатазде батулареб. Масалан, рекӀел зикруялъул хӀакъалъулъ, Байгьакъиясдасан бицараб аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀайшатидасан бицараб, загьираблъун бугеб зикруялъулги рекӀел зикруялъулги хиралъиги бицун. ТӀадегӀанав Аллагьас халкъ къиямасеб къоялдаги бахъинабун, цинги хӀисаб-суал гьабураб заманалъ, Кинабниги жо цӀехун хадуб Аллагьас хӀафазатада абулила, нужеца нахъе щибго цӀуничӀого жо тарабищан абун. Гьебмехалъ абулила жудаца хъвараб жо, цинги кинабго бицанин абун. ТӀадегӀанав Аллагьас абулила, жиндир бугилаха нужеда цойги бицинжейин абун, гьеб ракӀил гьабуралъун бугеб Аллагь, Аллагьин абураб ласт букӀа, ла илагьа иллаллагьин абураб муракъабада гьабулелъун бугеб жо букӀа, гьелъул жаза жинца кьелин абун. Гьеле гьеб даража щолеб жо малъула ГӀабдурахӀман-хӀажиясги, гьесда хадур ругел гьесул лъалкӀда арал киналниги муршидабацаги. Гьединго Зиннунил Мисриясдасан бачӀана цо сагӀаталъниги ракӀ лъикӀлъизаби гӀаламалъго гӀибадат гьабиялдасанги хирияб бугин абун. Абул-ХӀасани Шазилиясги абун буго, загьиралда лугбуца гьабураб мегӀер гӀанкъудияб лъикӀлъиялда дандеккун, цо гьитӀинаб зарагӀанасебниги ракӀалъ гьабураб гӀамал хирияб кколилан. Гьеб хиралъиги нилъее хӀасуллъула муршидги ккун эсмалъухъе хьвадиялдалъун. Гьединго цинги гьеб тӀарикъаталда аскӀосан цинги гьелъулго даражада бахараб тӀарикъатлъун ккола Шазилияб тӀарикъатги. Гьез бихьизабулеб буго цинги Ва амма гьал дица цере рехсаралъун ругел Накъшубандияб тӀарикъат букӀа, Шазилияб тӀарикъат букӀа, гьезда инкар бугел чагӀиги камулел гьечӀо. Гьез бихьизабулеб буго тӀарикъатан абулеб жо шаргӀалда гьечӀеб бидгӀаяб жо бугилан ва хӀатта гьеб хӀалтӀизабунани куфриялде унилангицин абулеб буго. Гьеб халкъ ккола Аллагьас рахӀматалдасаги рикӀкӀад гьарурал, жалгоги хвара, чӀагогоги жал хварал, жудоца гӀадамалги къосинарулел, жалгоги къосарал. Ахир заманаялда халкъ питнаялде ккезабулел чагӀи. Лъица щиб бицаниги, аварагасда хурхараб силсила бугел чагӀи нилъелъ ругелан мехалъ, нилъеца гьеб хӀалтӀизабулебгӀанги мехалъ, гьезул питна-балаялдасан нилъ Аллагьас цӀунила ва лъикӀал чагӀазул баракатги нилъее щвела, иншааллагь. Кинанщин кӀалъаниги гьеб тӀарикъаталъул аслу къине Аллагьас толаро. Гьел питначагӀи ругин абун Аллагьас нилъедасан гьеб малъулеб агьлуги батӀа гьаруларо. Гьеб тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ баян гьабун, гьелъул хиралъиги бицун, гьелда инкар ккурал чагӀазул хӀакъалъулъ Бибулат къадияс гьадинаб назму абун буго. ГӀадамалго щай нилъее щиб бицун кӀалъаниги, нилъего щвараб давла щула гьабун къан ккезин, ТӀадегӀанаб гьидаят, давамул гӀубудият, нилъего эб щведал шукруялде рукӀинин. Гъафлаталда халкъ тезин, хӀузуралда нилъ чӀезин, хӀазраталъул агьлугин сухӀбаталда рукӀинин, файиз рещтӀунел бакӀал, тӀолалго латӀаифал, жамгӀият хӀузуралда гьелги цӀунун рукӀинин. ТӀадегӀанав Аллагьас гьал лъикӀал чагӀазул баракат камун нилъ лъогеги, гьазул лъалкӀдаги ун, къиямасеб къоялъ шапагӀат хӀасуллъараллъун ругел чагӀаздасанги нилъ гьареги. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьаб жо цо дагьани гӀумусия. Я щив гӀодочӀун дица щив вугев? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, аварагасул кьучӀаб хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьасе цо лагъ вокьараб мехалъ, Аллагьас Жабраил малаикасда лъазабулила, жиндие пуланав лагъ вокьанила, дуеги вокьизе ккелила, зобалазул малаикзабазда жанибги лъазабейила, Аллагьасе пуланав лагъ вокьун вугевлъийин абун. Цинги гьел малаикзабазе вокьулила гьев, цинги Аллагьас амру гьабулила, гьев лагъ цинги ракьалда ругел гӀадамазул рекӀелъе гьев лагъ вокьи рехеян абун. Гьебмехалъ цинги ракьалда ругел гӀадамазеги гьев Аллагьасе вокьарав лагъ вокьулилан абун буго аварагасул кьучӀаб хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жакъа нилъ гьанир данделъун гьечӀо, нилъер нафсанияб мурадги тӀубан, кино-концерт, нафсалъе бокьулеб жо бихьизе нилъ гьанир данделъун гьечӀо. Яги жакъа нилъ гьанир данделъун гьечӀо, тӀад вугев хӀакимасдасан цо жо щвеялъул хьулалда, яги гьесдасан хӀинкъун, гьеб хӀинкъиялъ данделъарал чагӀиги нилъ гьечӀо. Нилъ Аллагьас данде гьарун руго гьаб лъикӀаб агьлуялдехун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хулафааздехун бугеб рокьиялъ данде гьарун руго жакъа нилъ. Хасго гьев ГӀабдурахӀман ХӀажиясул, гьесдаса хадур ругел, жакъаги нилъеда цере ругел хулафааздехун бугеб рокьиялъ данде гьарун руго нилъ жакъа. Гьаб нилъеда бихьулеб буго гьадигӀан рикӀкӀадаса гьаб бакӀалда нилъ данделъи, тӀоцебесеб гӀаламатлъун буго Аллагь жиндаса разилъаяв ГӀабдурахӀман ХӀажияв ТӀадегӀанав Аллагьасе вокьарав, Аллагьас тӀаса вищарав лагъ вукӀиналъе. Жакъа тӀарикъатги гьечӀо, гьеб бидгӀаги буго, аварагасул заманалдаги букӀинчӀин абулел чагӀи, гьел ккола гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалдехун инкар кколел чагӀи. ТӀадегӀанав Аллагьас жакъа гьаб бакӀалда цоцазул гьурмалги рихьун, рохалида данделъун, нилъее гьадинаб данделъи Аллагьас насиб гьабураб гӀадин, къиямасеб къоялъги махӀшаралда, цинги гьелдаса рахъун Пирдавс алжаналдаги нилъ гьел ГӀабдурахӀман ХӀажигун, гьесдаса хадур рачӀарал хулафаалгун кидаго цадахъ рахъизеги, кидаго данделъизеги, ахираталда Пирдавсалде цадахъ жанир лъугьизеги Аллагьас нилъее хъван батаги. Аллагьас нужер гьабураб зияратги къабул гьабеги, гьади-гьадинал данделъаби гьаризе Аллагьас хадур-хадурхунги нилъее тавфикъ гьабеги, насиб гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. АхӀмад мугӀжизатал гӀемерал рехсон руго, рехсечӀого хутӀарал харбе дица хъвазе, хириясул аятал умматалда цӀакъ лъала, цӀаличӀого цӀунарал цӀалун баян гьаризе, гьижра гьабун унелъул гьениб цо кколиялда, Уммул МагӀбад абулей гӀадамалда рещтӀана, гӀалхучун дол чапулеб цехалда къоги бихьун, къасе элъул чутӀруниги тӀаца сордо бана, сверун рукӀарал мурул гӀодизе байбихьана, гӀашикъаб щиру ахӀун, щуба эсде утана. АхӀмадида хӀасратал хӀарамалъул ракь тана, рокьи цӀикӀкӀун цӀа бакан, Байтуллагь багъарана. مولاي صل وسلم دائما. الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صلاة الله، حجاز гӀарабиязда дарман гьечӀел унтуца унтарал чилъун гьари эзда берцин бихьана. Эзда берцин ХӀижаз гӀарабиязул дарман гьечӀел унтуца унтарал чилъун гьари эзда берда бихьана. Бахинагьу мирадо гьалдулесала бетӀер, ХӀабибасде салам киназго цода бетӀер. БетӀерда тазазида тӀатӀе балев, гьал хӀурмат гьабизе, гьесул суннат гьечӀого тавбуялде рачӀизе, чӀечӀи хӀеле гьабун, ХӀабибасда ахӀизе, аманани доде АхӀмадида ахӀизе. РакӀарине гьарейилан, гьадарасде гьардизе гьуина мажи. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبدية صلاة سلام الله. يا ربي، بيت الهبل. ХӀабибасухъ бугин рухӀ, гьугьина махӀалдалъу, сала-саламалъу, я Рабби, ризилъун кье ХӀабибасул шапагӀат. Гьанже мажлисалда данделъаращиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Салат гьабуге. Зарядное устройство. ТӀарикъатги битӀарав, устарзаби камилав, накъсил устарзабазда магӀлуллъун жо гьавичӀев, аварагасул магӀзузабазул магӀзум. Кабусара гьоркьоб ккун, ункъабизе хезего, арвахӀал Аллагьасе рачунев. СахӀихӀаб гӀодор чӀезе гьавурав, зикруялъул гъапулги бетӀергьанги матӀуллъун жив гьавурав. Беседилго мубин, тӀабигӀанаб гьидаят, давамул гӀубудият, нилъее щвеялда, шукруялда рукӀинин. Гъафлаталда халкъазин, хӀузуралда нилъ чӀезин, хӀадраталъул агьлуги сухӀбаталда рукӀинин. Пайиз рещтӀунел бакӀала, тӀулагула тӀаифала, жамгӀияталъ хӀузуралда рабитӀаги гьабизин, сагӀдаталги ракӀарун, бакьулъ гӀодор рукӀинин, БетӀергьан Аллагьасул къуюдал рещтӀиназе, васитӀалъун гьарурал агьлу данде гьаризин. Аллагьасул рагӀдул чӀун гьарурал устарзаби, гьезул рагӀадулъ гӀодор чӀун гӀумру тӀамун рукӀинин. Накабазда квер кӀутӀараб бертин хъатӀи гьабизин. Цо-цо расе бахъизини, бертин гьабун кьурдизини, мулуказул бетӀерщизи. ГӀарамалъи тусакана, гӀажамалъи бахъани, мунки ккана кьизавулев, БетӀергьан гурев гьечӀин. Дунги Бибулат тӀибири, дугӀа дузго чвантунге, хӀелилин гьабулеван, диванги гьабилевин. Аб жиги гьабизе ракӀалда букӀараб цониги жоялъе цӀараб баркала гьабулеб буго. Щивниги чи валаричӀого, парахат чӀезеги чӀун, лъикӀаса кӀудиявги, гьалмагъзабиги инжу-инжу кколги. Кверал росуге, щивниги чи валаруге, гьедин рахъина. Аллагьас гьезие тавфикъги гьабеги. Нужеда дугӀа бугоха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ЦӀадги балеб буго, унел чагӀазе нухда квалквал гьабичӀого, нух рагье, нух рагье. Ва киназего дугӀа аманат. Нух рагье. ГӀабдурахӀман-хӀажи цӀолалде ун вачӀине кватӀараб мехалъ, ХӀасан-афандияс абурал дагьалго рагӀаби. Лачен бачӀунеб нухда тӀанчӀазул берал гӀадин, мун вачӀунеб нухалде балагьун хутӀун руго. Эбелхун нахъа тарал гӀисинал тӀанчӀал гӀадин, гӀажаибал куцалда киналго хӀайран руго. Халкъул гӀалам къалъулеб, самаал чӀоло бакъул нур, тӀехьун букӀунгутӀилу гӀемерго хӀинкъун руго. Ихласалъул агьлуялъ чӀакӀалчӀун гьекъолеб замзам, мун къун хутӀун гурони къибалъан букӀун гьечӀо. Аллагьу цӀанащиназе гъусине щораб кавсар, цодоса мун гӀинчӀого лъачӀо шукру гьабизе. Расуласул тӀарикъат тӀибитӀарав мужаддид, мун гьечӀелъул гьаб бакӀи къоги къасихьун буго. ХӀузур хведал кӀанцӀизе устар мун рикӀкӀалъидал, гъафлаталъул хӀижабалъ магӀиятда лъун буго. СухӀбаталде рортизе гӀагарлъуда гьечӀелъул, тажалиятул афгӀал тазарругӀалъулъ буго. Гьаб шикаят дудехун адабияса гьабиларо, кинеги амараталъ ахӀула бокьаралде. Сидкъу гьечӀеб калима казибасул жо буго, Каримасде ккун буго гӀафу хӀасуллъилилан. Киналго муридзаби зиярат камун руго, Шамсул марифаталъул таважу мукъсанлъидал. ТӀолго инсаналцин шикаяталъулъ руго, тӀадбуссун къамар щвани къимат цӀакъ гьабилилан. Назраталъе заралъун киналго ниж рукӀун, муршидудехун калам зугӀпул игӀтикъад буго. ХӀижаб касиб карасе курмул гӀатӀидаблъидал, кинеги гӀапуялде хьуллъун хъвана алфазал. Муфти ГӀали цо-кӀиго рагӀи абизе бокьун буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. АлхӀамдулиллагь, реццаласул хир, муъминал диналъул вацалги яцалги, гьав Аллагьасул хириял авлиязабиги кӀодо гьарун, гьезул баракатги тӀалаб гьабун, жакъа гьал муъминзабазул гьурмаги цоцазда рихьизе нилъ данде гьарурав Аллагьасе рецц буго. Аллагьас нилъер гьаб данделъи гьабиги, азар-азар кеша данделъиялъе баркатги тӀаса ине бугелъунги, даимго нилъеги нилъер наслуялъеги баракат щвезе данделъунги. Аллагьасе рецц буго гьаб Дагъистаналда гьал Аллагьасул авлиязабиги рижарал, гьел лъалелъун нилъ гьарурав. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее киназего гьезул нухги ккезе, гьезул адабги цӀунизе, гьезда нахърилълъун Аллагьасда тӀалаб гьабизе. Аллагьас кинабниги гьаб бакӀалда чӀараб хӀетӀеги, гьабураб каламги, нужер киназулго Аллагьас къабул гьабиги, алжан тӀадаб гӀамаллъун гьабиги. Аллагьас кинабниги нужер гьаб жамагӀаталъул агьлуялъеги тавфикъ кьеги кидаго гьадинаб лъикӀаб данделъиги гьаризе, нилъее киназеги Аллагьас тавфикъ кьеги гьадин лъикӀаб данделъиги данделъун, гьел лъикӀал нилъер церехун арал авлиязабазул рехсул баракатги тӀалаб гьабичӀого нилъеда цереги нахъги релълъун гьезул къиматги цӀунизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Калам халабен гьечӀалда бичӀчӀун. Цо кӀиго рагӀи абизе Мунасирасда ХӀажиги цӀа абизе бокьун бугоха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял диналъул вацал, яцал, тӀаде рачӀарал гьалбал, росу-жамагӀаталъул агьлу. Жакъа нилъ гьаниб рачӀиналъул сабаблъи киназего гьанир рахъараз бицана. ГӀабдурахӀман ХӀажиясул, киналниги вализабазул, шайихзабазул, муъминзабазул, анбиязул, гьезул киназулго баракат, рахӀму, шафагӀат Аллагьасулго лъеги, цӀализе киназего щвеги. Нахъ-нахъеги гьадин данделъи гьабизе нилъее киназего тавфикъ кьеги. Дие бокьун букӀана къукъ абун цо жо нужеда дидаго бихьараб жо абизе. Гьанже 1961 абилеб соналъ Буйнакский шагьаралда жаниб ячӀана чӀужугӀадан жий ЦК партиялъул диниял ишазухъ балагьулел гӀадан йигин абун. Жинца кинабниги Совет хӀукуматалъул республикада жаниб ун, анкета цӀезе гьарунила университет, институталда, школада цӀалулел чӀахӀиял васазда, ясазда. Нужеца анкетада хъвай, лъица как балеб, лъица кӀал кколеб, лъица Къуръан цӀалулеб, лъица кӀал кколеб, лъица Къуръан цӀалулеб. Ин абун гьелда релълъа-релълъа цоги исламалъул, диналъул хӀакъалъулъ. Амма нужерго фамилияги цӀарги хъвагин абун. Киналниги Совет хӀукуматалда жанир ругищинал республиказул институталда цӀалулел, школада цӀалулел, техникумалда цӀалулел лъималдасан цӀикӀкӀун ратанила Дагъистаналъул университет, институталда цӀалулел лъималазул анкетада хъван, жив Аллагьасдаги божула, жинца Аллагьги цо гьавула, аварагги витӀухъ гьавула, жив исламияб диндеги божулин абун. Гьеб бугила кинабниги Дагъистана жанир ругищинал директорзабазул рукӀа, хӀакимзабазул рукӀа гӀунгутӀаби. Жинца Данияловасда цебе лъезе бугила гьал гӀадамалги нахъ гьарун, хӀукуматалъул иш цебе тӀезарулел гӀадамал тейин хӀалтӀудин абун. АлхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе буго. Жакъа нилъер Дагъистаналда жаниб гьединан динги, иманги, исламги цӀеялъул сабаблъун ккарал чищал, щибго шаклъи гьечӀого абизе бегьула, гьал вализабазул, гьал шайихзабазул, гьал муъминзабазул баракаталъун бугин абун. Щибха жакъа къоялъ жаниб нилъер бугеб ахӀвал-хӀал? Жакъа Дагъистаналда жаниб хӀалтӀулеб буго микьго исламалъул институт, 70 мадраса, 20 илъул филиалал. Дагъистаналда жаниб хӀалтӀулел руго, нижеда бугеб отчеталда рекъон, 2017 мажгит, къвайиса къваде тӀаде цӀикӀкӀунел, цӀикӀкӀунел, цӀикӀкӀунел руго, алхӀамдулиллагь, рецц-шукру БетӀергьанасе буго. Гьадинаб данделъаби цоги-цогиги рукӀана, жакъаги руго, иншаллагьу рахӀман, жеги-жеги рукӀинеги руго. Амма цо жо буго нилъеца кӀвар гьечӀого тараб жо. Щиб жо гьеб? Нилъер гӀун рачӀунел цӀалулел васал, цӀалулел ясал, изда дин исламалъул лъалеб жо цӀакъ дагь гурони гьечӀо. Нижеца 1991 соналъ байбихьун, Буйнакск шагьаралда жаниб цӀалулел васазда, цӀалулел ясазда, техникумалда ругел гӀолохъабазда, гьединго руччабазда цӀехолеб буго данделъабиги гьарун, нужеца квер борхе бусурбабаз. Азар-азарго чи ругел банлъи киназго кверал рорхулел руго, гӀодоб биччай, алхӀамдулиллагь, цӀакъ киналго нилъ бусурбаби рукӀине. Гьанже нужеца борхе Къуръан цӀалулел чияс, цӀа дагь гурони гьечӀо. Иманин абулеб жо щиб лъалев чи вугищ? ГьечӀо. Исламин абулеб жо лъалев чи вугищ? ГьечӀо. Аварагасул суннат щиб жо? БичӀчӀунго гьечӀо. Гьагъав чи вуго цӀакъ тухго хутӀун. Щай? Гьеб суал нилъеца нилъего кьезе ккола. Ихтияр хӀукуматалъ рахъалъ гьечӀого букӀунищ? Нилъее изну щвечӀогойищ? Перестройкан абураб жо байбихьалдаса нахъ 11 сон ине буго. 1985-абилеб сон, 1996-абилеб сон. Щиб нилъеца гьабураб ислам тӀибитӀизабизе, нилъер гӀисинал лъималазда, васазда, ясазда, кьибил-тухум-гӀагажиязда? Гьагъаб жо цӀакъ тухго рукӀиналъ, гьагъаб буго рукӀелъ къан. Щибха гьабизе кколеб? Гьанир жанир ратила жиб-жиб росдал вакилзаби, росдал гӀадамал, жиб-жиб росулъ руго школал, заман-заманалда школалде ун, дибирас бугонаниги, цоги исламалъул жо лъалев чияс бугониги абизе ккела: «Ле, гьалмагъзаби, ислам гьадинаб жо буго, иман гьадинаб жо буго, суннат гьадинаб жо бугин», абун бичӀчӀинабизе ккела. Гьанже кӀиго моцӀалъ заман батизе бегьула, сельхозакадемиян абулеб бакӀалда Къурбан МухӀаммад-хӀажиги, Саид МухӀаммадги, цоги-цоги изадалъул хӀалтӀухъабиги, цоги гӀалимзабиги цадахъ дандчӀвай гьабун. 1000-да хадув чи вугин дувайин абана, цӀакъ берцинал суалалги кьун, дозе цалис жавабги гьарун, гьагъадин букӀана. Дозул бищун тӀадегӀанав, доз рикӀкӀунев профессорас абулеб буго: «Нужеда бихьулеб жакъа жодор гӀолохъабазда исламалъул речӀчӀун гьечӀелъи. Щайилан нуж 11 соналъ изну кьун ине заманалда жакъа къо щвезегӀан жодор аскӀор рачӀинчӀеб? Балагьилаха, цӀехейилаха, лъидал гьаниб иман лъалеб бугеб, исламин абун жо щиб бичӀчӀулеб бугеб, суннатин абун сунда абулеб бугеб? Щайилан нуж гьадин тухчӀолин?» абун. Гьагъаб жо нилъеда битӀаралъун бихьана. Гьелдаса хадуб нилъеца пединституталда букӀа, цоги медицинский институталда букӀа, гьагъадин дин бакӀалдаса байбихьун буго гьагъаб иман-исламалъул хӀакъалъулъ гӀолохъабаздаги, васаздаги, ясаздаги бичӀчӀинабизе, гьелда бицине малъизе. Гьагъалъа ихтияр кинабниги нилъее буго. ХӀукуматалъул гьанже биччараб федеральный законин абураб закон буго, щивав чиясе изну буго бокьани лъималазда, мадугьалахъзабазда, школазда, институт, техникумазда щиб бакӀалда батаниги дин исламалъул бицине. Гьеб бицанин абун такъсирги гьечӀо, гӀайибги гьечӀо, Аллагь разилъи батӀаяб, гьес нижеда гьариб буго, жиб-жиб росулъ щваравго, гьаб жоялъул хӀакъалъулъ абизе ккела, береттизабазда букӀаниги, мажгитазул имамзаби букӀан ун, гьал гӀисинал гӀолохъабазда бичӀчӀине гьаби ислам дин щиб жо. Аллагь разилъайги, Аллагьас нужер мунагьал рахчеги, чорхол сахлъи кьеги, гӀибадатин гьабизе тавфикъ кьеги, метер къиямасеб сагӀат жакъа гьаб бакӀалда гӀадин алжаналда кинабго нилъ данделъи Аллагьас насиб батаги. Баркалла, гьалмагъзаби. Баркалла, Аллагь разилъаги. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Гьале, гьав киналго гьадахъ цечӀезабун лъимал. Гьав киналго гьадахъ цечӀезабун лъимал. Хьулги бухъун терезул баракат лъещвел абун, гьаде гьоле гӀелги имамалъул исламалъухъ бадилла. Кьурлаги. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. فاتحة. Бугар бакӀ ина, Зазитлъи вахъан заманалъа цей жаниб гьабуха сун. Азитлъин ккола. Аллагьас гьанже даража анкьалгӀан гьабиха, гьезул баракат нилъее щвезе. اللهم آمين. Гьанна хъумбала. اللهم آمين. Аллагьасул вали, халкъалъул шайих, дуда къачӀан диде. кинандай кӀвана, къваридаб замана дуца бихьараб, гӀакъуба къварилъи кидаго чуре. Халиласул хӀадис бицун кӀалъала, халкъалъул Халикъас абун бугила, жиндир валиясе зарал гьабула, гьалал гьабичӀого теларила. Гьеб заралалъе гъугъаралазе, ургъелал тӀаде щун гьел гьалаклъана, гьезие къварилъи гьабурал чагӀи, гьезие кин ккараб пикри гьабея. Дуенищин гьанже, Расул МухӀаммад, балагьалда рекъон макъам цӀикӀкӀила, балагьалда сабру дуца гьабидал, сабру гьабуразул ажру бихьила. Азаралда хадуб лъаб нусиялда лъабго абилеб мун, Цоцин устарасул зиярат щвечӀел, ракӀ къварилъаразе ургъел бикьизе, инсанго хутӀичӀо гьанже гьаб росулъ. ТӀадго хӀал батани керен чучизе, кинила хана обухӀалаб дуя, динул исламалъул дуе бихьила, ингора кӀоларо гьаб дуя гьаб. Баче, диналъул вацал, ла илагьа иллаллагь, кинилан бачунареб, ла илагьа иллаллагь, ХӀабибасги бачараб, ла илагьа иллаллагь, гӀаршул хӀатӀаз бетӀергьан, ла илагьа иллаллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. اللهم آمين. فاتحة. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا عند الله الإسلام.